Iyolah. Dunsanak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, salamaik malam sadonyo. Basuo kito baliak di acara Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Basamo ambo, Andra, samo adiak ambo siko. Asro Sikumbang. Dan tantunyo ado Uda John kito di balakang, ado Tek Lis, ado Mak San. Mak San, cogok saketek, Mak San. Halo, nah, halo. Dunsanak, ambo sabalumnyo minta maaf, dunsanak. Titik kapalo ambo tingga ari ujan labek di Padang, dunsanak. Untuak nan di rantau, mungkin ko ndak tahu baso Padang ujan labek bana kini yo. Banjir. Banjir, Diak? Yo, banjir. Wah, sapo-sapo lah dunsanak kito dulu nan alah mancogok. Fajar Distro, selamat malam. Putra Kelana Bogor, Yandra P. Sutama Jolelo, selamat malam. Barulah hadir, Edo Saf Devi. Pariaman hadir, kecek Zulkifli Zamarkoto. Zulero, selamat malam. Yusrizal, Batulipai Batipuah hadir, kecek Pak Katik Majo Indo. Agil Ramadhani, Medan hadir. Afa Zainal, selamat malam, Edo. Sintang hadir. Pak Ketua Tiga, Medan hadir. Fajar, Bujang Tanjuang, selamat malam. Nashar, selamat malam. Lanjut Da John, Berlan City hadir. Berlan City ko di mana, Diak? Yasrianto Ilyas. Pamulang Tangsel hadir. Buyang Arpan, selamat malam. Gindo Pakar, Ginto Pakar sedang berdagai Sumatera Utara, jayalah negeriku, amin. Serang Banten masuk. Bogor Ardio hadir. Talago Biru hadir, Mak. Salam untuak dunsanak kasadonyo, Mak. Lorenzo Caniago. Mantap, lanjutkan. Doni PS Kumbang, Rang Simabua selalu hadir. Uda Sarial Tando, selamat malam. Senior. Romeo Bercinta, labuik bulu ya. Lambuik, labuik taruih. Abdul Aziz, selamat malam, Oya. Cipadu hadir, Cirebon hadir. Ratok Padang Gantiang, cek, Mak. Ratok Padang Gantiang, cek, kecek beliau. Request dari Afrizoni, Depok hadir, Tongga Babilang, cek Da John. Agiah sampai pagi, Gaek Jongkek hadir, Mak. Minta lagu, cek, Mak. Koto Gadang Karimbo, Mak. Koto Gadang Karimbo, Bobi Salimado, Siriah Langkok, cek sanak. Siriah Langkok, Diak, catat, Diak. Lai takana di anda dicatat. Lai. Sadang dicatat samo Asro dunsanak. Malala hadir, selamat malam sanak, Bukittinggi lewat dah. Kok lewat? Rang Sikumbang. Penerawang hadir, salam sanak dari Medan, selamat malam. Penerawang dah. Oh, Jabar hadir, Fauzi Putra Salo. Alam Panjang hadir, Payakumbuah hadir, Tanjung Permai Bintan hadir, lagu Pariaman. Tangguang cek Da, cek Lis. Dari Zulkifli Zamarkoto. Safril Gatot. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Selamat malam, Da John dari Perawang Riau. Banda Sepuluah, tolong dendangkan jo Uni tu, Da. Siap. Agiah Taruih Palembang hadir. Assalamualaikum, dunsanak. Maronim Palembang hadir, Riau hadir, Bujang Tanjuang Kereo hadir, Bekasi hadir, Bujang Marando cek Da. Jakarta hadir, Roma Katik Kayo, Muaro Tebo hadir, Dharmasraya hadir, Lampung hadir, Baburu Babi cek Da. Iyolah, selamat malam bagurau dari Pawas Kato. Selamat, salam untuak kasadonyo dari Sabang sampai Merauke, Sukabumi hadir, Alam Panjang hadir, Pakanbaru hadir, Medan hadir, Mamak. Oke, dunsanak sadonyo, mungkin akan labiah sanang wak buek aturan main saketek, Asro, bia tabaco pulo sadonyo. Saat dendang, ambo raso mungkin ndak usah dulu untuak mapo nak, Diak. Komen, kalau komen sekedar joget, silakan, Diak. Tapi kalau ka request lagu, rancak pas ambo ngecek, jadi ndak talingkauan doh. Sebab kalau iko lah banyak dunsanak, itu ilang sadonyo dunsanak. Jadi beko ndak tasimpan lagu dunsanak sadonyo. Ibo lah ati beko, berang lo ka ambo beko. Dunsanak, itu sajo ya, dunsanak, dan silakan dunsanak share, like, komen, dan bagikan ka grup-grup nan lain, dunsanak, bia dunsanak-dunsanak kito bisa pulo di hadir malam ko. Dan tantunyo dunsanak, jan sampai lupo dunsanak untuak donasi. Oh iyo, donasi yo. Bagi dunsanak nan ingin badonasi, silakan sajo ka nomor rekening yang ado di judul acara awak malam nangko. Rekening ambo seperti biaso yang tantu kito serahkan ka seniman-seniman tradisi kito. Dan sabalumnyo, tarimo kasih banyak untuak Dinas Kebudayaan melalui UPTD Taman Budaya Sumatera Barat lah maminjamkan galeri Taman Budaya pado kami. Makasih banyak untuak Pak Herimanto Jess, lukisan yang luar biasa lah kami pakai. Kami pakai. Spanduk kami acok tingga. Spanduk tatingga jo si Asro, Pak Primas, jan salah nambo, tapi Asro lah tatingga di kosnyo. Iyolah, dunsanak, sawaliak cek Mak, kecek Antoni. Hayati Suwadi, selamat malam Mawardi, Isa Kuala Lumpur hadir, selamat bagurau sanak. Iyo, samo-samo. Depok hadir, Palembang hadir, Semarang hadir. Afrizal Caniago, tolong lagu Anak Sipasan, cek Mak, makasih Mak. Dan minta lagu Cik Dah, Anta Iyo Anta Tido. Insya Allah kalau bisa beko kito putan. Pulau Guntuang hadir, assalamualaikum dari Jakarta hadir, Pak Wo, selamat malam, Pekanbaru hadir. Palembang hadir, minta lagu ciek, Larek di Rantau Urang. Bogor hadir, selamat malam dunsanak sadonyo. Akang John, kumaha damang, damang Uda Dedi Chandra, deh, lawak share Da John, makasih banyak. Pelayaran ciek, Biora, Pelayaran diak. Pak Romel Katikayo diak. Apa Pelayaran? Alah, Iyo. Curup Bengkulu hadir, minta lagu Kuta Marindo ciek Da John. Purwokerto hadir, selamat malam Da Andra, salam ka Hasan yo, yop. Uda Sarial Tanjo, Tando. Puma Pekanbaru hadir, Alam Panjang hadir, minta lagu pantun Biduak Ketek Da John. Suayan ciek, Bujang Arpan. Medan hadir, Mamak Samrang Guci Pekanbaru hadir, Alam Panjang hadir, Sukabumi hadir. Sampai bagurau dari Pawah Op. Alah tadi yo. Da John, kau ado stek, Da John? Iyo, diak, langsung diak. Donasi lah ado masuak, alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Di sapo penggemar terbaik kito, Mak Katik Majo Indo, ambo lah kirim donasi 50.000 Astro, cek beliau. Minta lagu Tapian Danau, cek Astro Sikumbang. Ado, Tek? Tapian Danau? Riak Danau yo, Mak, kito ganti yo, Mak. Alhamdulillah, donasi ko akan kito pagunoan, masih berjalan. Walaupun kito lah mencubo untuk pengembangan YouTube sebagai support langkah kito ke depan, kito masih membuka donasi untuk saketek banyaknyo lanjo untuk seniman tradisi kito nan menghibur malam ko. Baa Da John, kito lah punyo akun, kito upayakan kembangkan untuk mensupport kegiatan ko, Da John. Sampai Da John akunnyo. Jadi dunsanak sadonyo, kami mohon kepada dunsanak nan hadir malam ko sadonyo dengan sepenuhnya lah awak mohon nak diak untuk bisa subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona dunsanak, karena dengan itu dunsanak berarti lah mensupport kegiatan seniman tradisi di Sumatera Barat. Nah, akun iko akan kito bagi nan alun subscribe tu kalau bisa dunsanak nonton juo, biar beko jadi monetes, bisa menghasilkan uang, dan insya Allah itu kan kito dedikasikan sepenuhnya ke seniman-seniman tradisi di Sumatera Barat. Jadi mohon bana dunsanak subscribe channel Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Astro mohon dikomen di sinan, Astro, namo aponyo, Astro. Jadi, Da John minta tolong sampaikan ka Mak Katik Majo Indo. Iya. Kiriman bukti transfer. Iya, Mak Katik Majo Indo, kalau bisa dikirimkan bukti transfer. Dan kami masih menunggu donasi dari dunsanak. Kini wak putar dulu dendang pertama apa dia? Di siko Ratok Padang Gantiang, Tek. Ayo, pambuka Singgalang. Adih. Pambuka lah, beko tigo. Wak buka dulu jo Singgalang, tu langsung kama dendang wak. Ratok Padang Gantiang, Koto Gadang Karimbo jo Siriah Langkok. Lah, dunsanak sadonyo, kalau bisa, kalau request lagu saat kito jo Astro mambuka carito baliak dih. Lah, dunsanak, ikonyo untuak dunsanak sadonyo. Anak rantau. Nan Singgalang tadanga runtuang, urang babaliak iko jalan, Tuan den tolong sampaikan. Oi, nan pai bahati rusuah, oi, nan tingga ndaklah amak badan, oi, nan tingga ndaklah amak badan. banyak, oi Tuan den tolong sampaikan. Jari sapuluah kami susun, mangko rila kami minta, Tuan den tolong sampaikan. Lah masak padi katitiran, makanan anak balam jami, makanan anak balam jami. Sambah nan indak angkek tangan, suaro sajo nan manjalani, nan manjalani dek Tuan ai. Ujan ari sajak sanjo. Taduah manjalang parasian. Oh, ati kami samak-samak ibo, lah tigo ari jo kapatang sanak ai. Lai bana batang cibana. Salai diambiak ka pangalan, pangaro itiak dalam tabek, lai bana den badunsanak, oi mangko lamak nasi den makan, den pikua dulu baban barek. Apak mandi, mandi lah kalugu, mandi batimbo galuak kansi. Nan bamati, mati lah Yesus. Pado co iko anak panangguangan sanak ai. Rumah lah gadang, batingkok indah. Kama lah angin nan ka lalu, antah di liang-liang lantai, ati nan rusuah tasingkok indak, sialah urang nan ka tahu, antah kok samo nan marasai. Iko lah lagu riak danau tuo jo mudo, oi, banyak nan suko ambo, oi. Oi, banyak nan suko onde kanduang, oi, dek risau den. Di siko hati mangko risau kalau baa nan ko salamonyo ambo, oi. Oi, salamonyo onde tuan den, dek sansai den. Oi, dek pandai lah den ayah baladang, oi, sapara, oi, bapisang manih tuan den. Bapisang manih lah, oi, mandeh, oi, dek kanduang den. Nan dek pandai, oi, badan batenggang di lua galak, oi, batin den manangih ambo, oi. Oi, batin manangih, onde sanak, oi, urang rantau, oi. Nan ko lamo indak ka rimbo, lah kambang bungo, kini lah kujarai amak, oi. Oi, bungo kujarai, onde kanduang, oi, dek risau den. Jikok lamo badan bak nan ko kurang iman, dan badan mularai tuan, oi. Badan mularai, onde kanduang, oi, dek risau den. Ah, Jon, tapi Mak buliah saketek. Apo, Mak? Ulasannyo Asro, karanonyo mamintak Riak Danau tadi, tapi judulnyo ndak sabuik deh kan. Ko salah satu lagu Riak Danau Maninjau namonyo Riak Pandan. Jadi awak harus memperkenalkan Riak Pandan. Oke. Riak Pandan. Riak Pandan sabanta. Oh, itu bagian dari Riak Danau. Riak Danau. Nah, dunsanak, itu tadi request dari Mak Katik Majo Indo, ya. Ya. Makasih banyak, Mak Katik Majo Indo, lah mangirim donasi malam ko sabanyak 50.000 untuak dunsanak-dunsanak seniman tradisi kito. Nan lain kami tunggu. Selamat malam untuak Dacen Lelang. Sehat-sehat di sinan, Dacen. Bengkulu hadir. Baa ko. Nongsa Batam Tamanuang dibuai dendang saluang, indak bisa pulang. Jan sampai indak bisa pulang lo. Oyak sampai pagi. Hanafi Esos Datuak Labiah dari Suliki hadir dari jam 1 malam. Pangana taruih. Dari Duri hadir, Pak Bela Koto, Pekanbaru, Riau, agiah lagu Ciek Ayah Nan Malang. Padang hadir, Tasmini Tanjuang. Oyak sampai pagi, jan diagiah ampun. Lah ujan kini, alah kabanjiran Padang kini. Iyo, udah agak lambok kini kondisi. Lambok-lambok tangguang. Ah, iyo. Lombok hadir, selamat malam, Lombok. Pekanbaru hadir, Sumbar hadir, Majid. Sumbar hadir. Iyo, Majid Gendo. Taragak pulang kampuang, Andiki, selamat malam, cupak ambiak lado, ciek dah. Zulfikar Bani Sabar, Sadar. Iyo. Sanak Pandeka Kuciang hadir dari Ujuang Batu, sanak, samaik malam. Cipadu manyimak, sanak, Bukittinggi hadir mandangakan. Revofit Batam hadir dari Bogor hadir, Tiku hadir, yo Sabana Padiah lagu Dajon. Freddy Melayu di Bogor, selamat malam. Salam ka anak kami, anak Salam ka anak kami Hasanawi, ciek dah, dari Guguak Topi Salah. Mak San. Salam ka anak kami Hasanawi, ciek dah, dari Guguak Topi Salah, Yulmeidi Safitri. Halo, Indo Bako. Oh, Indo Bako tu. Halo, Indo Bako. Atuk Sasmardi, Pasar Minggu mandanga. Puma Takraw Klub Pekanbaru hadir Da. Ipoh Malaysia mancaliak. Anak Aia Putiah Putuih hadir. Rajo Garah di Solok hadir sanak, Sanak Magarah dunsanak, Pandeka, sanak mintak lagu Singgalang Jaya cek sanak. Catat cek diak Singgalang Jaya diak. Jakarta Selatan hadir, Iron Doang, rang Salimpawang dari Wonosobo, Jawa Tengah, mandanga kanda, Lambuik Taruih Payakumbuah hadir, Gombak Kuala Lumpur hadir, Sanak bagurau dunsanak kasadonyo. Satiok malam apo ado acara iko Da? Indak, Ubi Kang, kito satiok hari Rabu samo malam Minggu yo acara ko. Marta Dizo minta lagu Arek-arek Lungga, cek Da John. Arek-arek Lungga diak, dio Arek-arek Lungga diak. Capek nangkok diak. Marabo se ko diak. Ah, tu adiak ambo kalabiannyo, nyo kalau di berang nyo patuah se. Nyo gagah nyo ka nikah lai sanak lah, dapek bini eh. Jasri Ijal, selamat malam Jasri Ijal, Dazul Aja, selamat malam. Rini Safri, dunsanak denai nan di Olo, ado Ni Santi di sinan, ado Pak Boy di sinan. Selamat malam juo untuak Tatik di Jakarta, Dawen, Dai. Selamat malam yo, Jerry sampai pagi, Batam hadir sanak, dek. Temun, selamat malam Temun. Assalamualaikum Da John, Jakarta hadir sanak. Salam dari Ternate hadir. Rudi Novindra, selamat malam. Siap Entemun. Chandra Rahmat Jaya Maestro, mantap. Dari Sulawesi Tengah hadir sadonyo. Assalamualaikum kasadonyo sanak. Waalaikumsalam. Sutan Muncak, Jambi hadir, nyo lasuah mandanga saluang mamak oi, pasan lagu ciek Mudiak Arau. Roslan Pak, Kunci Korong Gadang hadir. Selamat malam Da John, lagu Anak Rantau cek Da John, salam dari Bali. Lagu Anak Rantau ado, Mak? Dari iyo Barinsau, iyo sanak masuak itu. Kincia Tuo cek Da, Rini Safri Kincia Tuo diak. Am Basri, selamat bagurau sanak sadonyo di ma barado, Sukri saluang kami nonton di Lubuak Linggau, sabana rancak taragak pulang. Oh, dari Lubuak Linggau yo, pulang lah lai, Ratok Suayan ciek. Mintak lagu Maninjau Riak Pandan, oke Da, ko barusan tadi alah sudah. Cupak Ambiak Lado cek Da dari Pasar Suram Tapuang Kampar. Saba dunsanak. Lah lamo indak mandanga saluang. Ha, ko kesempatan mandanga saluang siko. Tigo Nagari hadir, mintak lagu cek Da John Tingkulak Usang cek Da. Tingkulak Usang. Duri hadir. Selamat malam Duri. Aleko. Iko dari Batavia, Kanda, tolong ciek lagu Urang Sariak Babaju Ganiah. Tarimo kasih, Kanda. Urang Sariak Babaju. Urang Sariak Babaju itu. Oh, santiang. Anak urang aja dah lah. Lawang Parak Tabu cek Da. Pak Yuswar dari San, selamat malam Pak Yuswar dari San, salam untuak keluarga sado di sinan. Agiah Da John, iyo. Makasih Ratok Padang Gantiangnyo, Mak Jok. Salam, atu. Selamat malam, Uda mintak dendang Tanjuang Balik cek Da, Dika, Tanjuang Balik diak. Sabtu iyo malai ka maoyak pentas malam bagurau, ayo lawan corona, mintak lagu cek Da, Pasaman Ilia, kan iko lo Hendra Papau ko. Nyo tongek wak langsuang. Sawaliak, selamat malam. Da mintak lagu Kapalayaran cek Da. Lagu Lambok Malam cek Uda, cek. Ado lagu Lambok Malam, Mak. Malik Kaitop, selamat malam. Lawang Tigo Balai hadir, mintak lagu Cancang Kambiang. Bengkalis hadir, Depok hadir pulo, Gindo hadir Da John. Mainkan Da, Bengkulu hadir, Aris Tipris. Ah, tu, Aris Tipris. Sawaliak cek Mak. Malik Kaitop. Assalamualaikum Da John, salam dari ambo Da John. Waalaikumsalam Malik Kaitop, sehat-sehat sinan yo. Salam dari Perawang, salam kompak kasadonyo dunsanak kito. Goyang Kincia Tuo, Mak. Goyang Kincia Tuo, Mak. Alah ambo inbox Da John mintak lagu Urang Sariak, salam untuak Uni Hasan. Masuk inboxnyo ko. Apo tu, Da? Di siko iyolah, Uda Asro lah ambo inbox mintak lagu Urang Sariak. Adih. Lai donasi, alhamdulillah, tu manak. Jakarta hadir. Panam hadir, Jambi hadir, lagu Beza Kasta cek Da. Iko nan paniang ambo Beza Kasta ko, ha. Mintak Tanjuang Baliak cek Da, dari patang dari diak. Purwokerto tetap hadir terus, Bayu hadir, Manggopo hadir, Sawaliak. Da mintak lagu Panek di Awak, Katuju Kayo di Urang. Lah badendang, ah. Oh, ini nyo pasal apo? Batang Kape hadir, Sijunjuang hadir. Malam Batu Sangka hadir, Baso hadir, Uda, Pak Engku Sintau, Kuala Lumpur hadir, Bukittinggi hadir, Mato hadir, Duri hadir. Diak, ado nan diak baco, Diak? Lai. Ah, liak, baco lu, Diak. Diak baco lo. Dari Kambuik Asro, dari Datuak Rajo Nan Sati, Batu Sangka hadir, dari Da S Metron Mas Dison manyapo, malam Uda, kirimlah donasi ka kami di siko, ah. Mantap. Jasril, Uda Jasril Ijaz, malam Da Asro mintak lagu ciek Bujang Marando. Mak Katik Maju Indo, mokasih Riak Danaunyo Asro, Dayar Datuak Gamuak, Lubas hadir. Mak Engku Sental hadir kecek beliau dari Payakumbuah. Mak Dayar minta Bujang Marando ciek kecek beliau. Itu selalu di Dajan. Ayo tu adiak sapo Pak Abdul Aziz tadi manyapo di Kambuik nan ciek lai. Ya. Lah, dunsanak sadonyo kami baliak kami informasikan baliak dunsanak. Jan lupo bagi dunsanak nan di siko, subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Dengan dunsanak ma-subscribe, manonton tayangan-tayangan nan di sinan, berarti dunsanak lah mendukung seniman tradisi Sumatera Barat untuk berkiprah. Dan kito kembangkan pulo, ado lah followernyo sekitar 400 kini Instagram. Ketik sajo cari di IG dunsanak masing-masing, Malam Bagurau. Mohon di-follow ya dunsanak ya. Dan tolong dibagikan iko, di-share, di-like dunsanak. Dan tentunyo kami juo mengharapkan donasi sampai kini kepada dunsanak untuk seniman-seniman tradisi kito. Ado nan awak kini ko, Asro? Rendang awak kini, Koto Gadang ka Rimbo, Sirah Langkok samo Tongga Babeleang. Ah, lah, Tek Lis. Lah, untuk dunsanak sadonyo tetap di siko, kito sampai jam 11 malam sajo ya, dunsanak ya. Oi, Koto Gadang pai ka Rimbo. Tabali kayu tangah duo baban. Tangah duo baban ko amak oi. Di malah urang ka picayo. Bak nan ko bana parasaian. Oi, parasaian ka oi. Oi, kok jo iko luluannyo padi. Bia den randang layu-layu. Oi, layu-layu ka oi. Oi, kok bak nan ko rusuahnyo ati. Hai, bia den tompang biduak lalu. Oi, biduak lalu ko amak oi. Siriah lai, bapinang lai, kok ndak sada jo alah den makan, kok ndak sada jo aden makan, kasiah lai, basayang lai, ndak jodoh ka dipangakan, indak jodoh ka dipangakan. Sansailah ko badan den, tolonglah ko sampaikan, dek kanduang di imanyo kini ari batambah malam juo. Bujua baladang kapeh lah kambang bungo, ndak parawi tangkok bujua di malapeh, baayam pulang ka pawitan. Onde nan kanduang ai, onde lah sansai, baayam pulang ka pawitan, kanduang di malamnyo kini. Panjang dahulu, atau sampai basimpang jalan, nan di rantau sanak dahulu, nan di kampuang baguno balun. Tahu lah ko den dinyo, sansai lah ko badan den, takanduang di banyu kini, nan kanduang tolong japuikan. Janjang lobak di gulai manih, sinjo ikan nak rambayang, lawik sabak garam managih, riak bacarai jo galombang. Sansai lah ko den dinyo, tolonglah ko sampaikan, takanduang di banyu kini, nan jauah japuik den baliak. Oke, siriah langkok, lah cukuik bumbunyo di dalam tu, Jun. Di ateh lah tu borang pasang. Bak kato balam lah padiraba. Ah, tu nyo. Salamo kami ayah tinggakan, iduik kami batambah susah. Dunsanak alai balanteh angan, manangih denai dalam rasian. Oi, mangana untuang lah nasib nan ko, arato bando kami ndak punyo, denai jo mate dibaluik seso. Aduah, urang di Tanjuang Alai, anak abah samambalikan, sajak abah jo kini pai, anak lah kuruih, mati tamakan. Manangih bana dalam rasian, mangana untuang nasib nan ko, arato bando denai tak punyo, denai jo mate dibaluik seso. Kok nyampang singkek umua mande, ka sia badan ka bagantuang, umua nan baru satahun jaguang, darah nan baru satampuak pinang, awak nan surang tungga babeleng, si upiak sinan si buyo-buyo, si bongsu indak ka baradiak, si tuo indak ka bakakak, malang nasibnyo ambai-ambai, lubang takali ombak tibo, jarek samato jo banang salai, putuih jo apo maoi, sababulehnyo. Iyo bagurau di Taman Budaya, kito bagurau lah samalam ko, sajak bagurau kami di rumah, makan jo samba, ondeh lah lado sajo. Hei. Danga dek sanak, oi, jaleh-jaleh, oi, bak nan ko denai abang nangguangkan, oi, matabah maha balinyo bareh, oi, bak nan ko bana dek parasaian. Iyo bagurau Taman Budaya, kito bagurau malam kini, sajak lah bareh kini mah, anak talambek yung tagiah makan pagi. Ayolah, tungga babilang dunsanak, untuak dunsanak sadonyo. Nah, itu salah satu lagu, sampai lagu urang punyo awak maulang leh. Roni Caniago. Lah, dunsanak, makasih banyak untuak Uda Malik Aitop yang ado di Solo lah ngirim donasi sabanyak 50.000. Tadi ado Mak Katik Maju Indo. Tu Zulero kayak ma WA ambo tadi, mudah-mudahan itu bantuak donasi ndak tabaco di ambo. Makasih banyak. Iyo, rancak ka inbox sajo langsung, nak. Onde dunsanak. Oh iyo, salam untuak adiak ambo nan di Jakarta, Heru Joni Putra, tadi lai mancogok. Jan lamo-lamo na di rantau, Diak, marantau Cino. Lupo kampuang ko, Diak. Padahal banyak marantau Cino. Iyo, itulah. Banyak nan taragak pulang jadinyo kan. Ado nan mahibur sabananyo Asro di siko, Asro. Mancaliak emot-emot, emotik. Suai je lagunyo. Iyo, nyo goyang sado kan. Tambuah salero tu, Mak. Apo nan ka ditambuah salero tu, Mak? Salah batambuah lah duo kali. Tambuah, tambuah lah, Wak. Malaysia hadir sanak, selamat malam Malaysia. Oh ya, yep, siap. Iko sabana sero dah, John. Aleko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pasaman Barat hadir sanak, lagu Ginyang cek sanak. Siap. Rini Safri, yo ya. Ni sero urang parang emoticon di siko mah. Yo, Bakahuni hadir minta lagu Mandeh ciek dah, John. Lagu Mandeh. Yang ado Mandeh, ya? Iyo. Pokoknyo sero malam ko, lah duo malam, lah duo kali ko, awak mancaliak. Iyo, ndak, mancaliak emoticon ko sero mah. Oh, iyo. Seremban Malaysia hadir, takana kampuang sanak minta lagu Kutang Barendo. Uda Sarial Amir, selamat malam Uda Sarial Amir, mudah-mudahan sehat selalu di Malaysia di. Tunggu dulu. Angku tanyo, bara ringgit Kutang Barendo situ, baru. Oh, kan lah mak tanyo langsuang tu. Iyo. Suarman Rajo Bujang, anak rang Balerong Kacang minta lagu ciek sanak, Maik ka Turun untuak rang kampuang, siap. Safri Sultan, Antoni. Randi Irawan, Antoni, oh, Antoni ko bayo, eh. Antah kama badan ka mangadu, ma Jerry, jan sampai model tu bana, Jerry. Sarial Batu Sangkar hadir, Babaliak ka Rantau, tolong nyanyian cek Mak John, cek. Babaliak ka Rantau ko, a lagu, eh, Mak? Ado, Mak? Ah, Dibaliak ka Rantau liak. Zainal, thank you, cek. Beko je rabab pakai kalau ado ni barabab. Da John, den pakai masker, den damam. Damam, Diak? Ah. Kan lain ndak covid, Diak, doh. Ndak. Palembang hadir, selamat malam. Ko lah pernah den mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Da John minta lagu Minang Maimbau, cek Da John, mokasih dari Yum Nawir. Payakumbuah hadir, salam bagurau sanak ambo, yop, samo-samo. Junaidi Kasim, assalamualaikum, waalaikumsalam. Cipago Permai Limau Manih hadir, selamat malam Limau Manih. Diva Sofi, mama ambo nan di Jakarta, selamat malam, Mak. Laku mamakan, Mak. Hadir Asro, Mak Malim Pamenan. Di Malaysia. Oh, di Malaysia. Iza Rafais Guci, Palembang hadir. Pekanbaru hadir, Desi Safira Tanjung, lagu Piaman dah, siap. Palembang hadir, Pekanbaru hadir, lagu Piaman dah, minta lagu Angin Malam, cek dah. Angin Malam lah diak catat diak. Bujang Lapuak cek Pak John, siap. Irzal AR Sutan Rangkayo Bungsu, Putra Minang, semoga anggota kesenian selalu sehat. Kami doakan dari Kota Prabu Mulih, Sumatera Selatan. Assalamualaikum, Da John minta lagu Buruang Bondo, cek dah. Buruang Bondo diak. Sawaliek, Mak. Pasisia Pangayaran hadir. Da minta lagu Bujang Lapuak, cek dah. Salam dari Putra Bali, selamat malam sadonyo. Betung mandanga, Cancang Kambiang, cek Da John. Kutang Barendo, cek Da John. Salam dari Bekasi. Sudah dicancang kambiang, diagiah Kutang Barendo lai. Request Asro, Sawah Rawang, Agak Sabelok. Thank you sabalumnyo, Malim Pamenan. Jadi Tobek Rindu Kampuang, salam dari Kuala Tungkal dah. Weh, Jambi. Jambi tu. Yo, Jambi lah. Kalimantan hadir, Bengkulu hadir, minta lagu Antah Iyo Antah Tido. Antah iyo, antah tido, kadang iyo, kadang-kadang indak. Gindo MJP Padang. Ah, MJP hadir. Papua hadir, Mak. Lagu Kutang Barendo, cek. Agam hadir, minta lagu Lai Sato. Lai Sato Mandanga Juo Nyo, kecek Zuero. Tanjuang Ameh hadir, request cek sanak lagu Panek di Awak, Kayo di Urang, salam dari Tanah Jawa. Alah di Serda, makasih banyak, salam Kuala Tunggal, Pangkalan hadir ko. Lah, dunsanak sadonyo, di sampiang itu, kami mohon kapado dunsanak, satiok ambo mangecek, ambo akan maingekkan dunsanak sadonyo, masih banyak ternyata di kini halaman ko, fanspage ko, anggotanyo lah 8.000, lah 8.000 labiah. Alhamdulillah, berarti urang Minang salalu takana jo keseniannyo. Dari 8.000 tu, kami sangat berharap kapado dunsanak nan di siko untuk bisa mansubscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Sanak buka sajo aplikasi YouTube, ketik di sinan di pencarian Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, ndak corona yo dunsanak, corona. Subscribe di sinan, takan lonceng di sinan, lonceng tu notifikasi, jadi satiok video nan kami upload itu dunsanak, dan acara iko pun akan kami upload ka YouTube. Dengan batambah subscribe, batambah jam tayang, mudah-mudahan monetes nyo, menghasilkan dana, dan iko tentu untuak dunsanak-dunsanak kito sadonyo, nak. Betul. Supaya awak bisa mandiri kegiatan ko. Iyo, bisa mandiri kegiatan ko. Nah, kalau kini ko memang dari kami untuk kami sajonyo. Dan makasih banyak sponsornyo tantu yang mandanga, yang ngirim donasi. Tadi ada sempat bertanya, dah, John, kita baca. Dah ganti lah, ganti. Tambahlah tukang dendangnyo, nah. dukungan di YouTube ko lah, beko kito mangganti, Kalau mangganti bentuk. Seandainyo donasi, ndak, seandainyo donasi pun ndak cukuik, kasihan awak tukang denah terlalu banyak awak datangan, tapi donasi ndak ado, karano sarupo kini, dunsanak, Tek Lis nyo pulang pai ka apo, kamari yo, ujan labek di rumahnyo, tinggaan anaknyo. Ha, kan iko lo ko. Jadi, dunsanak, sarupo itulah kiro-kiro, bantu dukungan dunsanak di subscribe channel Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, channel YouTube ya, dunsanak. Dan kini ado IG-nyo, IG-nyo dunsanak masuk ka Instagram, klik di sinan Malam Bagurau, follower di sinan ya, dunsanak. Tegal hadir, minta lagu Ratok Anak Rantau dah, siap. Minta lagu Singgalang Ayak Kapua, cek. Alah, Diak, catat Singgalang Ayak Kapua. Ah, catat, Diak. Salam dari Batam dah, Bentar Gebang hadir, sapo ambo dah John, siap Romadoni, mantap Romadoni, lagu Panek dek awak kayo dek urang, cek Om. Jambi hadir, royak taruih sanak, kirim salam dari Paldi di Simpang Kacang Magek dah, Tembilang hadir, Karawang hadir, minta lagu Singgalang Alai. Singgalang Alai, Talang Kelapo, Talang Kelapo, Palembang hadir, Malaysia hadir, Every John Abbas. Minta lagu Uda, Puyuah, cek, lagu Puyuah, oh. Lagu Puyuah, Diak. Pekanbaru hadir, Medan hadir, Raja minta lagu, cek, Bujang Marando, siap. Bujang Rando dari tadi banyak minta mai. Jakarta hadir, Sawah Liek. Sawah Liek, Sawah Liek, cek. Paldi hadir, Solok Rajon, mantap dari Pasaman Barat hadir, Jambi hadir, Corona. Ah, Corona apo, Bang Paldi? Corona, Bang Paldi. Kalimantan Tengah hadir. Kalimantan Tengah, Tanah Abang hadir, Rambuik dah. Dari Kasang hadir sanak, salam untuak Nilis, Mak San dan Dajon dan amak sadonyo, maksudnyo? Dan kasadonyo. Oh. Dan kasadonyo. Minta lagu Kasiah Bundo, cek dah. Seremban hadir, Kasiah Bundo lah Diak, Sumpur Kudus inyo hadir, Duri hadir, Malam Bagurau, Nasrul Langkisau, selamat malam, Bogor hadir, Kanda. Yap. Ah, Diak, apo nan Diak sampaian? Dah, Jan. Alhamdulillah, rami kito malam ko lah hampir mancapai jam 9 lah, 600, mudah-mudahan sampai 1000 dan 10.000. Terima kasih, Mamak. Di-share pulo ringgit tu ka Indonesia, Mak. Sia. Ko Mamak jo kanakan ko. Salam dari Thailand, Diak. Mak Engku Sintal manyabuik Kayu Kolek hadir, Damul Pangulu Sutan, mantap, oyak taruih dah, Da Heru Joni Putra, Adiak Dajon hadir, kecek, agiah Mak Hasan lacuik taruih, Mak, kecek. Ngopi lu, siang lu ngopi. Tu Mak Adri Sadra, yo hebat Hasan keh, bisa bagoyang katiko basaluang, kecek Mak Adri Sadra. Payakumbuah, payakumbuah. Pak Adri, alhamdulillah kito rami tu sanak-sanak kito yang di Payakumbuah dan di Jakarta pun yang bergiat kebudayaan, kesenian, mudah-mudahan lancar pulo kegiatan di sinan, kito mangarik pulo di siko, ya, Dajon. Maingekan baliak, YouTube jan lupo ditolong dengan subscribe YouTube, kito bisa beko mandiri dan kegiatan ko bisa berjalan taruih dan kito bisa manambah panendang, ya, Tek? Bisa mangganti-ganti pulo, ya, Mak, bisa salawik dulang, bisa yang lain-lain. Jadi, dunsanak juo yang ka manolong untuak pengembangan dari kegiatan ko, ya, Dajon. Agak tertata den kini. Sabalum masuak ka dendang, ambo baco saketek lai, Bogor hadir, Kanda, selamat malam, Sumani Solok hadir, Lubuk Minturun, op, ketahuan kami di galeri, tabaliak kamera langsung kan. Bak lai kuah, dah tabaliak kamera lai dah. Ah, tu nyo. Lubuk Minturun hadir, awak Alaser Asro, Gombong Kebumen hadir, minta lagu Indang Balimbiang, ciek, salam dari Thailand. Kito hadir lo, John, kecek Pancapung hadir dari Mapak, ari ujan labek, Apak Bogor hadir dari Palembang hadir, minta lagu ciek dah lah. Alah gue. Padang Magek Basiang Padi, Diak. Bekasi hadir, minta Cupak Ambiak Lado dah. Siap, Andri Cikande Serang Medan Patumbak, minta lagu ciek dah, Arek-arek Lungga lagu Piaman. Safrizal Tanjung hadir dari Medan, Kisaran sanak, Probolinggo Jawa Timur hadir, selamat malam Probolinggo, salam kenal dari Pasaman, dari Dedi Ded, Denny Effendi, kami Ikatan Keluarga Minang, Pekanbaru, tukang dendangnyo kok dapek nan mudo lah, baa nan mudo kalau ndak pandai manyanyi. Eh, hei, Uda Denny macam-macam, sa kandak Uda Denny mah. Uda Denny ko banyak kandak nampak. Iyo. Saudara nan mudo. Samudo ko Tek Lis ah, sakamek ko Tek Lis ah. Ado jalan kalua. Apo tu? Kalau ado dinyo bawa ka siko. Oh, mantap. Ah, bah, ado Uda Denny. Bawa kamari Uda Denny. Salam dari Batam. Sawalunto hadir, Tangerang Selatan hadir, dari Batam hadir, Kanda. Ampalu hadir, Lareh Sago Halaban, Padang Lubuk Minturun manyimak. Minta lagu Bacarai Kasiah, cek Mak, Kamang hadir. Nama Paldi dari Simpang Kacang Magek, lagu Piaman Lambuak, Cari Ringgit baru sanak, Panglima Kodim, Cancang Kambiang, Hokkaido hadir, minta lagu Kampuang Nan Jauah di Mato, Sarolang. Hokkaido di mana, Jan? Jepang. Medan hadir, ngopi lu, Dazul. Aduh. Celek lah kata tu, ah. Sarolang Jambi hadir, salam dari anak kubu untuk Etek Dendang, Kusuik Masai, cek dah, versi Dendang Minang. Ba Kusuik Masai versi Dendang Minang. Mantap dah John ngopinyo. Yop. Cikande Serang hadir dari Tigo Nagari, hadir Bernama Paldi Sungai Sari, hadir hebat. Salam dari Kampuang Citayam, Raga Jaya Bogor. Ciputat Tangsel hadir, Ratok Padi Cek Dajon, dendang lagu Piaman Angin Malam Cek Dajon. Alah, sasak ngombo. Bengkulu hadir, Raffi, Koto Sani hadir. Ko Indang Payakumbuah Cek Mak, siap. Tenggano, Sungai Limau, Payakumbuah. Halo Bung Iyut Fitra, sastrawan Sumatera Barat, luar biasa. Selamat malam Iyut Fitra. Kayak Iyut Fitra ko harus masuak pot bungo ko mah, bilo ka Padang awak kaban ni. Yang harus masuak pot bungo tu mah, Da Metron, Da Heru, Pak Iyut Fitra, sia lai, Pak Adri, Pak John Wahid, Pak John Wahid nyapo masuak sadonyo. Masuak. Sorong Papua Barat hadir, Sungai Sari sanak, Aceh Gayo Luas, Pakanbaru hadir. Oke, dunsanak, wak stop dulu, wak masuak ka dendang lah 740 yang nonton malam ko. Kito sampaian 1000, tarimo kasih banyak dunsanak. Jan lupo share sabanyak-banyaknyo, dan ingek, jan lupo subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lang Corona. Ado nang kini dia? Dajon, sabanta Dajon. Tadi ado pasan dari tukang saluang kito, Mak Hasan. Iya. Minggu bisuak kito tu di tampek, di rumah Cik Don, yo, Mak. Mak Hasan ko ka reuni Langkok Group. Reuni Langkok Group. Bisuak tukang dendang banyak, teh, teh. Tukang dendangnyo banyak, suai jo kandak sanak. Awak tu ndak sato doh, awak ndak Langkok Group. Awak tukang oyaknyo mah. Kemudian ko, yo Dajon, agak ditahan stek, alhamdulillah, lah masuak pulo dari Pak Mahmud Andri. Beliau minta lagu Ratok Suayan, ciek dih dari Pak Mahmud Andri, Sutan Saidi di Summarecon Bekasi. Alhamdulillah, beliau mangirim 150. Alhamdulillah, terima kasih banyak, Pak. Ha, tabali jo lagu kampek, lagu kampek. Langsung dia pergi sakali. Solok hadir, selamat malam Solok. Assalamualaikum Dajon, Palembang hadir, minta lagu Bugi Lamo, Cek Da, Suli Ayah, Solok hadir Dajon, minta lagu Da Bujang Lapuak. Baok ngopi Dajon, siap. Jambi hadir, Pekanbaru hadir, minta lagu Raun Sabalik, Cek Dajon. Tambaro Cek Sanak, Sidempuan hadir, minta lagu Cincin Talulua, Cek Dajon. Cincin sia nan talulua, udah, jan mati ajo udah lai. Cirondang hadir, bo. Patapan hadir, salam bagurau. Sidoarjo, Jawa Timur, Tembilahan hadir. Sampur Kudus hadir, Jakarta hadir, Dajon. Oke. Apo lai, Diak? Ya. Dari Netriadi Hamzah, Payakumbuah hadir, Vinoy Sanjaya, dendang rancak, ciek om. Yo, apo dendang rancak, Wan, kebetulan ko kakak sepupu adiak dah. Oh, sanak diak mah, ya. Lah, kini awak masuak ka dendang dulu, dunsanak. Tigo dendang baturik-turik, ampek dendang. Apo tu? Pariaman Tangguang. Pariaman Tangguang. Banda Sapuluah. Bujang Marando. Bujang Marando. Ratok Suayan. Ratok Suayan. Untuak dunsanak sadonyo. Ya, Pak Maman. Yo lah, yo. Padiah bana luko tasaik, alun sapadiah dek duri limau ka jantuang hati. Marasonyo salamo badan jatuah sakik, dek mak. Surang dak ado nan manyilau, ulah dek bansaik nan ko juo. Nak oi. Nan tarusan jo Kampuang Guguak, Simpang Kapau jo Guguak Randah, taruihkan jalan Bukik Tinggi. Nyampang anak indak babaliak, sakik mande ko ndak barubah, tanah tasirah badapek. Inak oi. Oi nak kanduang, denah tanah tasirah badapek. Inak oi. mande kok tuo, kini larek ka rantau. Urang nak oi. Ka untuak badan den kurangkan, baitu sayang bakeh anak, bisuak lai mambaleh guno. Sadang sakik manangih badan, kawan galak yo lai banyak, kawan rusuah sari basuh. Nak oi. Oi nak kanduang, onde nak, kawan rusuah sari basuh. Nak oi. Janyo bulan, bulan nan tarang, matoarinyo nan labiah, bintang di mano talataknyo. Kato denai, denai nan sayang, kato tuan, tuan nan labiah sayang, pabilo ka sampainyo, mak oi, onde. Oi, sapuluah banda sapuluah, urang pagurau elok baso. Tapaso iman dipataguah, kok ndak ka badan malaraiknyo, mak oi. Iyo, dai. Alah masak rambai nan manih, indak mungkin babuah lai. Lah bangkak mato dek manangih, mungkin indak basuo lai, mak oi. Onde, mak oi. Tangah malam pukua 12, badantuang ombak nan di lauik, di pantai Banda Sapuluah. Den pandang dunia sangaik laweh, tagah dek badan lah tapawik, tapaso iman den pataguah, mak oi, onde, mak ai. Kampia Maniak, kampia Tiambakau, kaduo kampia dulang-dulang. Tinggi bak raso ka tajangkau, kironyo tinggi pado gunuang, mak oi, onde, mak ai. Alah kalam candonyo gunuang, itu tando ka ujan badai. Sakik lah lamo den nai tangguang, tagah dek aja balun sampai ko, mak onde, mak ai. Kito iko bana panangguangan, oi dunsanak tolong, oi patenggangkan. Nah, diagiah ka Suyan Balanggik, Pak Mahmud sakali. Batamu Pak Mahmud. Lah marato urang suah. Oi, Mahmud, oi. Buni rato ibo, baibo. Buni rato ibo, oi, baibo. Mande mati bapak bajang. Oi Tuan, oi. Ka malangkah ka denai bao, ka denai bao, mande oi. Golong bagolong tali tigo. Bagolong sampai nai ka ilaman. Oi ka ilaman, dai Tuan, oi. Tolonglah basakali ko. Jaso pamudi indak ka diilangan. Ka diilangan dek Tuan, oi. Agiah tahu, Cik John. Sabalunnyo suaian jo kan? Ya. Nan iko suaian, ado suaian lenggek tujuah. Ya. Nan sabanta ko lenggek 12. Oh, tadi tu lenggek 12. Nyo ado nan tujuah, ado nan 12. Ko jan salah, dak balenggek-lenggek sajo, dak salenggek sajo deh. Lenggek tujuah ciek buliah. Lenggek 12. Ah, tu lenggek 40 sudah tu. Banyak lenggek. 40 tu, Mak. Ah, iyolah, dunsanak. Dari Sariak Mudiak Arau ciek. Mudiak Arau maksudnyo. Anak gadis kini banyak mintaknyo, Da John. Iyo, Da Zainal. Baa lah, Da Zainal. Ah, minta tukang salongnyo. Lagu. Tek Lis. Tek Lis. Pulang sajo, Pak John Cemporot ko deh. Tinggal Mak San. Ginjang ciek sanak ambo, Ginjang ciek sanak ambo, urang Kamang Ilia, hadir Da John, selamat malam, urang Kamang Ilia. Reformasi Baso lagi monitor, salam untuk Afdarlau, agiah taruih. Lagu Indang Kurinci, Cek John, siap. Sampai pagi, oyak taruih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bagindo Masrida Picis, salam kenal sanak. Virgo Warau. Ako. Ajo Enek Cibiru, Bandung hadir, Lambuik taruih sanak, mintak lagu Takurang di Rantau, Paldi. Lambuik taruih sanak, mintak lagu Takurang di Rantau, Lambuik taruih mak, salam dari Rahmat Bukik Sileh. Yenda Cleo, Solok, selamat malam, Ciputat mandanga, cubo sakali-sakali Tukang Rabab ditayangkan. Ah, dunsanak sadonyo, para dunsanak sadonyo, ah, Mak San bisa jadi tukang rabab kito lansuang malam ko. Rabab cecalian palagaan rabab mak stek mak. Ado nan bapasa rabab buliah. Akonyo. Cucunyo sampai induak ado siko. Iyo, iyo. Ko cucu, eh? Ah, ko cucu rabab. Ah, ko cucunyo. Oh, cucu, eh, ko. Oke. Dah. Dewi Sumaniak, malam sanak sambo sadonyo, salam dari Pakanbaru, salam. Safar Sidi Basa kirim salam, Muhammad Ibrahim Ilyas. Om Bram, selamat malam, Bang Bram. Aki Safar Sidi Basa di Magek. Sanak lapiak buruak ciek sanak, pamintaan dari Pakanbaru sanak, Udin Tanjuang, waalaikumsalam, salam, assalamualaikum, Yus. Terus, ai, selamat malam, Rudi Daryudi Tanker, fotografer hebat di Riau. Riau, Kepri, Kepri. Kepri, ya. Dharmasraya. Batam hadir, Dajon, salam untuk Pak Zakir, sadang minum teh talua. Mantap teh talua bara lenggek tu, Pak. Kalau tadi 12 lenggek, teh talua bisa ampek lenggek. Ilhamzah. Oh, alah tadi yo. Ndak bisa diklik link-e dos Asro. Apo, Pak, link YouTube mah? Link YouTube. Buka se, Pak, di channel, buka aplikasi YouTube Apak, ketik di sinan di pencarian Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, tu kalua beko, Pak. Ah, Pak klik sinan. Atau Malam Bagurau sajo, Pak, bisa kalua tu, Pak. Sarman Rajo Bujang, anak balerong kacang batambah ciek Dajon suayan lamo. Om Jack Anderson, selamat malam. Mairi Eri, suayan hadir, Zelfi Mimbra, selamat malam. Pak Dokter, awak tu nak? Ya, kandidat dokter. Iya. Ya, lupa dek. Arif Irmanda, Bekasi hadir, Sarisma Radi, selamat malam, sanak ambo, Sirambang Lawik nonton jenyeh. Ye, nyenyeh. Sia namo grup Koda. Nah, kebetulan Mak San tu punyo namo grup, Langkok Grup, grup Saluang Langkok Grup. Kalau ambo Badu Asro, tukang oyak sajo siko di sanak. Atar, selamat malam, Atar. Atar sedunia. Hadir taruih. Hadir taruih, pugeh sampai subuah dah. Lenyai lah nyo dipugeh sampai subuah. Papui ni gini hadir sanak, minta lagu Angin Malam sanak. Angin Malam. Iwatar Bogor hadir. Nah, dunsanak, itu dunsanak ado nomor rekening ambo di sinan. Kemudian ado IG-nyo Malam Bagurau, ado YouTube, channel YouTube-nyo Malam Bagurau Ayo Lawan Corona sanak. Lau pia sampai subuah. Yan Mas Sastulang Bawang hadir, Singgalang Oyak Kapua, Cek Da. Atri Caniago, selamat malam. Sabana Padia sanak, Kuala Lumpur hadir, Rajo urang Padang Cantiang, Kapau Koa, minta lagu Arau Babelencek. Rindu Alam Indah, selamat malam, Uda atau Uni yo? Urang Padang Cantiang, Kapau, kebetulan mandeh ambo urang Padang Cantiang di Kapau pulo. Ah, ambo cucu dari Umi Atisah, kok lai tau Uda, eh. Sakampuang, eh. Eh, sakampuang, eh, bau. Nyo cek Padang Cantiang, Kapau. Jan lai. Kalau Kapau mah dak putih tu Agam dia. Agam. Iyo, Agam. Sabana Kapau tu masuk Agam gitu. Ya. Nah, Uda ambo nan di apo, mah tau sanak ambo nak di Malaysia, nak. Ya. Sabab dunsanak ambo urang Padang Cantiang tu banyak di Malaysia dia. Ah, memang banyak di Malaysia. Memang banyak di Malaysia. Perantauannyo urang Kapau tu banyak ka Malaysia. Samo urang Piaman banyak ka Pakanbaru, Ah, iyo. Nak. Uda Rindu Alam Indah, mah tau awak badunsanak, yo dah. Oh iyo, tadi ado nan batanyo nomor WA ambo, nomor WA ambo ado tadi sebetulnyo di halaman ko ado, tapi ambo sabuikan ado, Asro. Buliah. 081267755582. Kamu, ambo ulang yo, sanak, 081267755582. Nah, kito pun punyo grup WA, grup WA Malam Bagurau, dunsanak bisa inbox atau Kirim link bisa, Rafiq? Ka apo? Ka Malam Bagurau. Kirim link sajo. Ah, iyo, kirim link bisa. Dunsanak bisa langsuang, oh iyo, bisa kirim link untuk bagabuang langsuang di WA, grup WA Malam Bagurau. Nah, manga grup WA tu kito buek, mungkin dunsanak punyo masukan, acara ko biko rancaknyo. Jadi memang masukan di sinannyo. Sungai Sariak Manangah, Muar Joror bahadir. Anak rantau dari Bukik Manyimak, Tangerang Selatan, Muar. Anak rantau dari Bukik Manyimak dari Tangerang Selatan, lagu Piaman Laweh, Singgalang Cek John. Suardi, selamat malam. Sungai Sari hadir, Lubuak Raja Bandar Petalang hadir. Oh, Uda Camuak Denai, Muslim Nur, selamat malam, bagadang lai sanak. Pak Hermawan An, Sate Sari Mandeh di Tabiang sinan, selamat malam. Mudah-mudahan laris, hujan ko biaso tambah sero makan sate mah. Jumiso. Jo miso. Maida Yustri, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Minta lagu Maratok ciek sanak, dari Lubuak Basuang. Batam hadir, Ratok Padang Gantian ciek Pak John. Lagunyo lamo-lamo lah Da John, jan sabanta-sabanta sajo. Kalau lamo-lamo beko ndak taputa sadonyo dunsanak. Lagu Puyuah ciek Da John, dari Mesra Solok, Solok Guguak Sarai manyimak Da, Sungai Sariak mantap. Kirim salam ka grup Perwata seluruh Indonesia ciek Da, siap. Angin Malam ciek Da John. Request ciek sanak, Cancang Kambiang, salam dari Rokan Hulu. Oh, sadang di Rokan Hulu Pak Hermawan An yo. Maja beliau kan. Beliau dosen di sinan, minta lagu Singgalang Oyak Kapua ciek Mak, Ferizan Musik, Pondok Karolin hadir. Bang Ferizan, selamat malam Bang Ferizan. Kalau dunsanak pernah mandanga lagu Tapian Danau Cinto, ah, beliau tu lah penciptanyo, Ferizan. Bila Pak Ferizan Tapian Danau Cinto. Bila Pak Ferizan? Pak Ferizan ditunggu podcastnyo di Pot Bungo, di channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Magek hadir, sia namo saluang ko Da, namo saluang e, grup e maksudnyo. Nah, langkok grup tadi lah. Samsul Bahri Palembang hadir, lagu Jalan ka Solok ciek Da John, Sinar Bapiah manonton, mantap. Mantap kami di Kebumen, salam buat warga Magek, baburu babi ciek sanak Sijunjuang, moga sehat selalu, mantap. Mailia surang sia aia mato dek nyo. Kalau aia mato Mailia ndak ado, kok salimo namo Mailia, ah, tu ragu awak tu mah, damam berarti mah. Duri hadir. Amoncak Alam Panjang hadir, minta lagu ciek sanak Racun Dunia, lai takana juo. Lagu lai takana juo dari Malaysia. Assalamualaikum, Doktor Son Paduka, minta lagu ciek sanak Suntiang Patah Batikam. Siap. Sia namo saluang Da, request Tapuang Kanji. Ah, ado lagu, ado dendang Tapuang Kanji, Tek Lis? Iyo. Dumpit hadir, Bang Paldi. Ma saluang Piaman Da, saba Da. Da John, ma lagu urang Sariak, saba. Salam buat warga Lubuak Ajo, salam dari Banduang. Rabu hadir, Rabab Hasan Basri, ciek Da John dari Pekanbaru. Salam kenal Sungai, minta lagu urang Samundo Kacang Minyak, lagu Kaja Bakaja minta lagu. Warga Suayan hadir, Bogor hadir, Muaro Bungo hadir, Dumpit Tangerang hadir, Paldi Simpang Kacang, Watam hadir, Ratok Padang Gantiang. Salam kami dari anak rantau Bengkulu, salam untuak sadonyo. Salam dari Pluit Da. Yap, Tampunia hadir, Sololangon hadir, bukan. Oh iya. Buka OVO ciek Da John. Ado yang menyampaikan donasi bisa disalurkan lewat OVO. Nah, dunsanak sadonyo, mohon maaf, kito alun punyo aplikasi OVO. Mungkin semua di Indonesia lah mengenal OVO, tapi untuk Sumatera Barat, OVO belum begitu merayat. Nah, dia termasuk ambo, ambo alun punyo OVO lah doh. Oto yang banyak. Oto banyak. Kadang, John, ndak apo-apo. OVO tu semacam aplikasi pembayaran juo tu. Bang Paldi ko lawak ah. Viralkan Da namo Paldi dari Simpang Kacang Magek. Paldi viral, Paldi viral lah, mudah-mudahan viral dia. Ya, dah, kok. Batam Pasaremban Sumatera Selatan hadir. Semoga sukses selalu buat YouTuber, YouTuberi dan para penghiburnya. YouTubernya aja salah urang manulis, kayak ndak pandai baco. Salam dari Pak Munir, Pekanbaru, lagu Ratok Suayan je di sana. Jambi manyimak seda. Doktor Son Paduka di Padang hadir. Dewi Sumaniak, onde. Minta lagu Cancang Kambiang, kirim WA Da. Alah di ambo kirim WA ambo 081267755582, dan bisa dunsanak caliak di halaman fanspage ko, badendang lai Mak. Yop, siap, kito badendang lai di. Nah, dunsanak jan lupo subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Follow IG-nyo Malam Bagurau, kemudian kirim donasinyo ka nomor rekening ambo lah tadi dipasang di sinan. Tadi alhamdulillah yang lah donasi kepada kito Malik Aitop di Solo 50.000, Pak Paket Ima Joindo 50.000, Pak Mahmud 150.000, Putra Kelana 50.000. Bakadak urang Sariak. Iyo, bakadak urang Sariak saba di. Tapi ado tadi inbox kalau ndak salah dari Zulero. Mudah-mudahan lai donasi. Awak dek di WA payah ya, Da? Ah, iyo. Apo dia? Adek baco yang di kambek adek santa. Kemudian ado pasan lo tadi dari admin kito, Da John. Oh, kecek admin kito untuk, apo tadi, Beng? WA nak? WA grup lah kito pasang di status terbaru. Ah, tu dari Mak Engku Sintal nyabuik kalau santa Da John. Nan lenggoknyo baa tu kecek, dek Mak Hasan nyabuik saya 7 lenggek, 12 lenggek, kecek kan. Ah, nyo ado nan namo lenggek tu duo macam, Pak. Ado nan 7 lenggek, ado nan 12. Iyo. Nyo lenggok tanyo, Mak. Oh, lenggok. Dek Mak, lenggek dia. Dek Mak Abib, lenggok tanyo ko, ah. Masalah ketik. Ah, nanti lo, namo lenggok nanti diagiah. Malin Jambak, Singgalang Parak Tabu, cek sanak dari Jakarta. Yusuf Anas, Padang hadir, Wan. Mak Kari Sikumbang, ah, ko mamak ambo ko. Dari Rantau Prapat, Rantau Prapat di Sumatera Utara, yo. Ah, itu sajo, Da John. Ndeh, ndak bauda ambo ka Rindu Alam Indah ko ternyato, Diak. Uni Atisah kenal lah John saumua jo Uda tu. Jo Uda du. Ha, du tu baso Bukittinggi. Adiak Uni Ida kan, bainyiak ambo babuya, baalah ko ya. Kalau adiak tu, boy, Da John yang ngarati tu. Om sabananyo, kalau di Kapau tu banyak urang baom. Om, jadi Umi Atisah tu nenek di ambo, Ida tu anak dari Umi Atisah, ambo anak Ida tu. Ha, basuo dunsanak lansuang ah, siko ah. Yo. Yo, Om Rindu Alam Indah nak manyangko basuo di siko tu kan. Piaman lagu Cek Baktiar Putra Malolo di Pagar Alam. Dumai alah ko, Diak. Dumai. Lah, dendang lai, lah banyak namo ngecek ah. Hadir. Ado dendang, Diak. Tes. Ado dendang, Diak. Dendang kito ado Urang Sariak, Palayaran jo Larek di Rantau. Beko sabalum lagu yang beko kito akan maagiah intermezzo rabab. Urang Sariak, urang Sungai Puan, nan datagak batu palano. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Lapiak-lapiak banta dijua, anak bagadang ati juo. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Anak urang di Gunuang Sari, oi, kalolo kini rumahnyo. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Nyampang ko barikuak jadi lapiak, anau di Gunuang Kana juo. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Urang Sariak, urang Sungai Puan, nan ka rimbo ari lah sanjo. Urang Sariak, urang Sariak, urang Sariak, urang Sariak, oi. Iyo ya ujan, kangan ka budaya, ya ka sero nan mandingin samalam. Urang Sariak mandingin, urang Sariak lah mandingin. Oi, dek ulah agak ka agak dipotong kawan, oi, sakapalo. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Lapehkan ati nan taragak, karano awak jarang basuo. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Di Kota Padang nan ka pulang, urang Sanjo Rayo, urang Sariak lah manyumbang, urang Sariak lah manyumbang. Urang Sariak alah ko manyumbang palayaran, baa ka banyak, lagunyo sudah iko, lagunyo sudah iko. Oi, badendang ko dunsanak, oi, bagurau samalam kini. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Tarimo kasiah sanak banyak-banyak, umua panjang, murah razaki. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Oke, Jong. Pantun terakhir lai tadanga dek urang tadi. Eh, dek John. Urang Sariak alah manyumbang. Palayaran sasudah iko baa kabanyo. Kan baitu. Mudah-mudahan, amin. Amin. Oi, malam. dek Tuan den. Jikok ado pati nan ratak, Mak oi, iyo oi, atau kabek nan kurang simpai, lah tibo golek di nan data, elok kito baiyo-iyo, ndak elok labuah jo tapian, kampuang halaman ndak santoso, Mak oi, iyo. Iyo, gajah, iyo. Mamak Katik Sutan Batuah, Mak oi. Urang ulama cadiak pandai, panyusun adat jo pusako, zaman dicinto budaya baru, alah baru budaya kini, lah banyak paham nan batingkai, lah rusak budaya taradisi, Mak oi. Iyo oi. Iyo, Mamak oi, iyo oi, oi. Ini katigonyo. Ah, tadi, apa, Mak, larek di rantau. Tapi babulu babi kito cut dulu. Ah, ya. Dek, ado apa? Urang sariak. Larek di rantau. Larek di rantau, pinang sarumpun samo di larek, larek di rantau. Tenang, sabar, tenang. Ah, iko iklan. Iklan ko maha baso. Ado iklan. Ko iklannyo? Arabab iklannyo. Ah, sana kito lari ka Rabab. Ah, karano ado request Rabab. Ah, awak lari ka Rabab dulu sabalum awak baco sampai ini. Mak. Oke. Halo. Kami sampai pagi karano hari ujan. Hari ujan kan? Iyo. Jadi sampai pagi awak itu yo. Sampai pagi. Hei, lah lamo indak katarok, katarok ari sanjo rayo. Oh, lah lamo tukang rabab tak mancogok ulah co iko salamonyo pingai, eh, pingai, eh, pingai. Oh, rami lah pasa urang Solok, rami pagi jon sampai patang, alaeng gitiaknyo dek tukang rosok, kawan tagali, gali sanang mak ei. Alah tu, awek alai. Lagu lamo. Ya, Pak. Pilin bapilin lai tali rantai, ka tali sampan jo ka muaro, kirim bakirim lagu indak sampai. Kami tunggu kiriman malam iko, onde-onde iyo, oi. Kami lah tunggu yo malam iko. Iyolah den nai ka barabau onde amak, dek kanduang gua lah gandang. Kalau tak ado lai lisabab onde ijon, manganyo tak pulang-pulang. Onde-onde iyo, manganan kanduang tak pulang-pulang. Hei. Oi, nan bagurau yo badunsanak, oi, badendang lai baganti-ganti. Itulah rancak dah bakawan banyak dah jon. Panek sanduang lah rabab babuni. Onde-onde iyo, oi, oi, panek sanduang lah bukan gadang, iyo nan ketek Ndeh Jon. Kok lai kawan basalero, onde-onde iyo. Lah jiko kawan lah basalero. Antikan gurau dah sampai sudah, badendang lai di panah kawan, dicaliak uda yo lai gagah. Salero ayo pamiliah bana, onde-onde iyo. Oi, nan salero lah pamiliah bana. Lagi, Jon. Sakali, Jon. Pasan dalam rimbo, musibah golek-golek batang, nambah pasal kami nan tido. Urang barando nde suruah pulang, onde-onde iyo. Urang barando suruah pulang. Bialah gigi maompong, Ndeh Jon, asal kapalo jangan kosong. Iyolah. Bia makan awak jo singkong, Ndeh Jon, sadolah kawan manolong. Onde-onde iyo, asal lai ado kawan manolong. Iya. Golong bagolong lah tali tigo dah, bagolong lalu ka ilaman. Tolong dek sanak sakali nan ko, jaso sanak indak ka bilangkan. Onde-onde iyo, jaso nan indak ka bilangkan. Pinang sinawa lah tapanuah, buah pinang kareh isi, ilang jo nyawa uda namuah. Antah nan kanduang takuik mananti, onde-onde iyo, antah nan kanduang takuik mananti. Nah, urang lah di Bukittinggi, oi, ka pulang lah di ari malam. Oi, nan dek uda lah tapulapau piliah. Lapuak talatak lai malah badan. Onde-onde iyo, oi. Lapuak talatak dah malah badan. Dulu, leh. Nyo ujuang-ujuang rabab kan, sero. Karena ini dari aku. Tangkai. Oi, baganti-ganti kami mandendangkan bagurau lamak samalam ko. Alah panjang rabab iklan, babaliak kito ka studio, Mak, eh. Pandai lo gaek ko, Mak. Deh, Mak Hasan ko lai pandai bana mambaok. Iklan tu ciek tu. Mangkonyo banyak dibaok urang. Ah, iyo tu sanak sadonyo itu tadi. Rabab. Rabab iklan. Kok agak manyingkuak den di jana. Rabab iklan jo saluang. Ah, alhamdulillah, sambari dendang bajalan lah masuak pulo donasi dari dunsanak kito, dari Uda Bahtiar 100 ribu. Alhamdulillah. Sarato Uni Putri Dwi Rahayu 100 ribu. Alhamdulillah. Ah, nan baduo ko badonasi, ditanyo kandak, indak lo bakandak doh. Ah, nan Uni Putri Dwi Rahayu mangecek modal ko teh, ah. Nyo minta titip Al-Fatihah se untuak almarhum papa, cek ah. Sadang rindu samo papa. Lagu yang rancak se Da, Kampuang Papa di Maninjau, kecek baliau. Ah, beko dalam dendang rindu dikirimkan. Ah, apo tu, Mak? Amak se mananta lagu deh. Kemudian di WA dari Pak Mahmud Ondri manyampaikan model ko, Da John. Ya. Waalaikumsalam, alhamdulillah, kaba baiak. Lai ambo dangakan tadi kandak baliau. Kalau ndak ado aral malintang, ambo ado tugas ka Padang tanggal 15 sampai 17 Juli. Basuo kito. Agiah tahu ambo acaranyo tanggal 18 Juli yo, bisa manonton langsuang. Mudah-mudahan indak ado halangan. Siap. Tu dari Pak Mahmud. Kemudian dari Da Bahtiar, adiak tanyo kandak, baliau ndak bakandak, baliau maminta sampaikan jo salam dari ambo untuak pecinta Malam Bagurau ka saluruh dunia. Kalau bukan awak, sia lai nan ka manjago kesenian Minang? Dari Uda Bahtiar Putra Malalo. Ya. Itu Da John, itu Da John. Lah, dunsanak, makasih banyak untuak dunsanak sadonyo. Alah pukua 10 malam, dunsanak, kito sampai jam 11 malam sajo yo, dunsanak, yo. Dan tarimo kasih nan lah subscribe channel YouTube Malam Bagurau Lawan Corona, lai batambah nah, Diak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jan lupo pulo dunsanak, IG-nyo dunsanak follow, Malam Bagurau yo, dunsanak. Lah ambo bacon dulu nan agiah taruih keceknyo. Apo yang ka diagiah? Banduang hadir, selamat malam Banduang. Kemudian Bengkulu hadir, Macan Ompong tu, Macan. Macan Ompong. Oh, Macan Ompong tu ndak. Macan tu sabananyo giginyo ompong. Macan Ompong tu kayak Sujana. Acan, acan, gitu lah. Macan Ompong deh, ibo ati Tek Lis. Cari nan mudo yo Tek Lis ko mah. Datuk lah, nyo untuak ayah almarhum ayah. Ayo, Uni Santi, baa kok talambek manonton Uni denai, di olo sinan. Cek permintaan sekalian minta ada Bahtiar, cek situ. Tiko soal. Iyo, tadi sia, Asro? Apa? Tadi sia nan mangirim tadi, Uni Putri Rahayu, ya. Putri Dwi Rahayu. Putri, Uni. Kita titip Al-Fatihah. Iya, Al-Fatihah untuk papa beliau. Kita sama-sama, mudah-mudahan almarhum diterima di sisi Allah Subhanahu wa Taala, dan dunsanak sadonyo mungkin nan urang tuo nan lah bapulang, mudah-mudahan urang-urang tuo kito sadonyo diterima di sisi Allah, ya, dunsanak sadonyo. Tangerang hadir, selamat malam. Dah Bahtiar, cek, Bahtiar Putra Malalo. Iyo, den kan mancaritoan tentang urang nan berduka, nak. Oh, dia. Iyo. Ndak, yang nyimak, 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 mulai ngak. Ndak, mi alun tibo lai. Ah, pasan mi dia tadi? Iyo, dari tak. Dia surang sae? Ya dah, Kak. Agiah taruih dek John tu, nan marando sudah pulang dah. Ep. Wah. Ups. Ups. Pulang ambo. Ah, sia nan tukang oyak ka disuruah si Asro surang. Ndak itu doh, pulang dah jo dah, pulang lo, biarlah lukisan maoyak. Jan disinggung-singgung urang marando. Masuakan ka grup WA Malam Bagurau, cek Dajon. Ismet, Bung Ismet, di halaman ko ado langsuang linknyo. Jadi katiko Bung Ismet masuak ka sinan, itu langsuang bagabuang di WA grupnyo. Kemudian, sia lai yo? Ukul Pelawan hadir. Paula Monalisa, baa kok lah ampia abih hadir Paula Monalisa, salam untuak Mas Ded di sinan samo anak-anak. Kalau, wah. Yo, salam macan ompong tu, macan ompong je lah. Salam kangen diak, cindu takacau garobak ilang. Ciek diak. Manga Uni kacau cindu tu, ari lah jaleh paujan tu, teh ajo Uni lai. Iyo, bakangkang lo di lua tu di urang. Iyo, bakacau lo cindu ko. Iko nomor WA ambo, John. Om Aziz, Kuala Lumpur, amak masih ado ka, John? Alhamdulillah, Ibu Wirda masih ado, mohon doa pulo untuak dunsanak sadonyo. Tak, Ibu Dajon. Iyo, ibu ambo kebetulan. Kalau ambo, ibu, ya, ibu ndak ado. Kalau ibu ambo sadang sakik kini kondisinyo, mudah-mudahan ibu capek cegak, mohon doa dari dunsanak sadonyo. Dajon, ya. Kadang-kadang doa lah banyak ko terkabul mah keinginan. Ibu memang sadang sakik kondisi kini, jadi ya sarupo iko lah, kadang-kadang malam harus capek pulang, Adiak. Adiak. Ya, mangko batai sampai jam. Batai. Kadang-kadang ibu acok ditinggaan surang, tapi demi dunsanak, insyaallah iko ikhlas untuak mahibur dunsanak sadonyo. Salam dari Pekanbaru, lapiak buruak cek sanak, lapiak buruak. Campakan ka lapiak buruak tu, lamak bana udah, apo nak lamak tu, sudah makan lah tadi tu. Lagu nan lamak cek Wan, deh. Assalamualaikum Dajon. Waalaikumsalam. Mira mintak lagu ciek Nasib Kudo Tuo. Sampai pagi rabab tu Dajon, indak doh. Oyak taruih kawan, kecek Mas Ded, siriah langkok ciek sanak. Andri Rasi, Pekanbaru hadir dah, di ma posisi sanak baru bagabuang. Kito barado di Taman Budaya Provinsi Sumatera Barat, tepatnyo Kota Padang, di Gedung Galeri. Terima kasih untuk Dinas Kebudayaan, UPTD Taman Budaya Sumatera Barat, nan manyadiakan iko. Dan terima kasih untuk Pak Heriman Tojes, lukisannyo menjadi background kami malam nangko. Kalau dunsanak abstrak kayak Iya. Arek-arek Lungga ciek, rumah dinas wakil Bupati Solok hadir. Mantap, salam untuak wakil Bupati Sinan Yuda. Malalak hadir dah, agiah taruih dah, Batam hadir, Parapat Danau Toba hadir, rancak lagunyo, salam kenal ambo di Jakarta. Marga udah tu mah. Bernatal Sirait. Bernatal Sirait. Salam. Pontianak, salam anak baru hadir, Lahat hadir, Pekanbaru hadir sanak, agiah taruih Dajon. Apo lai? Urang mangecek, wak mangecek pulo. Yo, kamari lah, Mak. Pekanbaru hadir, salam urang dari Putra Kalimpariak. Pekanbaru hadir, dari Padang hadir, Pasajua hadir, salam dari Batam dah, Lintau hadir sanak, apo acaranyo ko Bang John? Ketua, acara kito Malam Bagurau Ayo Lawan Corona namonyo, acara ko melestarikan kesenian tradisi, mahibur dunsanak kito nan di kampuang, nan di rantau, satiok hari Rabu samo Sabtu dari jam 8 malam sampai jam 11 malam. Putra Pitopang, bagoyang taruih, terima kasih para pemuda berkenan menghidupi budaya masing-masing. Sartono, amin. Damas Raya hadir, salam dari Malaysia, salam kembali Uni Denai, Darliati Caniago. Arman Caniago, selamat malam. Alam Panjang hadir. Salam dari Pekanbaru, Cik Dajon, Piaman Tangguang, Cik Dajon. Insya Allah, beko kito putan Piaman Tangguang untuak dunsanak. Dunsanak, kambali kami ajak dunsanak untuak mansubscribe channel channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Jadi, dunsanak masuak ka aplikasi YouTube, silakan ketik di sinan Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Klik di sinan, di sinan tu ado podcast dengan namo Pot Bungo. Itu presenternyo Yuang Tagia, kito mahadirkan tokoh-tokoh atau urang-urang yang punyo bisa memotivasi masyarakat kito sadonyo. Wawancara untuak kito di sinan. Atau lembaga-lembaga sebagai informasi. Iyo, sebagai informasi bagi dunsanak sadonyo, dan ado juo celoteh-celoteh, dan tungguan lagu Yuang Tagia akan muncul, mudah-mudahan minggu bisuak lah bisa hadir. Wak sadang proses. Sadang proses, proses rekaman lah jalan, sadang proses syuting video klip. Nah, salah satu bintang video klip ambo ado di siko. Asro Sikumbang, nah, baperan jadi dukun di sinan sanak. Dan tarimo kasih kito ucapkan ka adiak kito nan Iya. Aping. Admin. Kok ndak, beliau ndak selesai, iya. Kok ndak? Ado Aping di siko, admin dari kegiatan iko, dan beliau pun yang maedit video klipnyo. Oke, kito Prabu Buliah hadir. Gaek lamo, mantap tu mah sanak, ko dari Pariaman. Assalamualaikum, salam dari Lampung Tengah. Urang Kampuang Asro hadir, Herman Syah. Oh, yang penasaran, ah. Acok mana urang Inbox beko, yang Ateng Lampung hadir, yang Ateng Lampung hadir minta lagu Cek Da Suntiang Patah Batikam. Kelok Sirias da hadir da, lagu Puyuah. Salam dari Bukittinggi, Bajon. Salam baliak Ketua Depok hadir. Selamat malam Depok dan sekitarnya. Nah, dunsanak sarupo itu, jan lupo subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, follow IG-nyo, IG-nyo Malam Bagurau, dan dunsanak bisa pun bagabuang di grup WA. Angin Malam. Grup WA Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, di sinan bakumpua sado pendengar-pendengar atau pemirsa atau fans dari Malam Bagurau ko, dan kito bisa baiyo sakato di sinan dunsanak. Mungkin apo perbaikan untuak ka depannyo. Riri Fitria, Buruang Bondo da, Malaysia hadir, Ideal-Ideal, selamat malam Malaysia. Ayo model tu, kok makan surang-surang, kok balagu samo-samo. Asro Sikumbang ko sanak, ari ujan labek siko nyo pasan mi abuih. Paruik lapa lansuang sanak. Baliak tu, sapiriang lo nyo. Jam 1, mande denai surang di rumah nyo, Teh, ya. Mak, nah. Bisuak pingsan tibo kantua, Mak. Apo ko caritonyo Arif Caniago, danga salo udah. Jakarta hadir Da John, Payakumbuah hadir. Oke. Untuak tukang saluang, tukang dendang, kito oyak lai. Kalau Da John baco kalau. Di Da Jasril Ijaz, ma lagu wak tadi Da John, Da Jasril ko salah satu penggemar awak yang mendukung taruih. Ulang liak dah. Tu dari Prasetyo Sigma, dunsanak ambo yang kini marantau ka Palembang, baru bara bulan ko, sehat selalu di sinan sanak. Hati-hati, yang penting niaik elok. Awak pun di siko bausaho lo. Mak Engku Sintal, bungo cangkeh sinabu san kecek e. Lah. Yang ka awak layangkan lagu. Ko berang adiak denai ko ah. Andi Malai, sabuik namo awak, cocok Da John dari Pekanbaru. Andi Malai, Andi Malai, Andi Malai, Andi Malai, selamat malam. Yelfa Dharma, selamat malam, ah. Ni, Mi. Urang sadang mangecek, batanyo Mi dari tadi, lah pasanan kok iyo baniaik. Dalimi Ramadhani, Karawang hadir Da John, ko rancak acaranyo ko sanak, gaek lamo. Badendang lemak siap. Karimun hadir minta lagu Ciek Kanda, Mareko hadir, Uda minta lagu Pulanglah Abak, Engki Koto, assalamualaikum sanak sadonyo. Semoga sehat selalu. Khususnyo artis dan kru Malam Bagurau, salam kompak dari Engki Koto Pamulang, setia mandanga. Terima kasih Uda. Buruang jo Rantiang, Cek Bang John, Malaysia hadir sanak, Tiku hadir. Assalam, salam dari Taluk Kuantan. Oke. Lah, ado namo Asro? Dia apo Asro? Urang ko papasan mi abuih sanak. Tabayang tu sanak, mi abuih nyo pasan kini salasai, beko jam 11 urang ko nak. Ah, tu lah marapuang mi abuih ko. Lah. Untuak Uni Putri Dwi Rahayu, iko dendangnyo. Angin Malam. Angin Malam. Judul ciek lai. Ah, ciek lai. Jo Dendang Rindu Disampaikan. Jo Dendang Rindu Disampaikan. Andi Malai, terima kasih Da John, samo-samo. Baik, kopi lu Da John, siap. Angin malam, tolonglah sampaikan di sana, oi, sampaikan rindu di dalam hati. Siang manjadi angan-angan dek kanduang, oi. sampaikan rindu. Jo angin malam kami bapasan, jo doa sampaikan rindu. Amin. Ah, cincang kambiang, John. Ai alah, ranggen padi, ranggen nila masak mangko, bakumpuangan mandaki puncak, tanah sirah dapeklah kubo, balangkah tabang jo Ulunyo gadang hati, lah sanak kini lah dapek duduak, bagandiang lah dapek gadiang, nan batuah lah lupo tanduak, kabau mati mularai apo, ka gunonyo uda den juo janyo. Oh, walai ado gantiang madang putiah ko tagangnyo, bajelo-jelo urang tuo punyo umah, nak malatuih badi sakali kini padi dek kanduang, tapek-tapek ko tapek tibo di alamat ame samato tahan. Uji rata disimpai arek-arek, elok diambiak ka padoman ka maulang. Tak mungkin lai sabab paluru tingga ciek pado manyasa, kamudian uyuang tagilah janyo. Oi alah, mangka ulu taluak malintang, di sinan urang naiak oto banyak pasisia, nan mangantuak dicaliak muat, talah sarik dilapatuih pulo, turun makanlah mabuak den naiak kodek. Untuang alah den sabiak si puluah mudo den randang, mangko den tumbuak den sangko picak, dari ampiang kironyo picak, ampo barek jo tangih lansuang, den tinggakan tuan den juo janyo. Iyolah lancang kambiang nan mamintak lagu kami samalam ko tolong alih, ka lagu cupak cowik ko malah sama. Kurang lah cupak mah. Oi, ambiak lah lado. Oi, lado diambiak. Oi, di patang hari, oi, lado diambiak, oi, di patang hari. Denai diambiak mah. Ka harago, oi, kanduang jo urang, oi, bajua bali. Oi, kanduang jo urang. ka Kampuang Cupak, pulang baliak ka Lahan Panjang. Sulik bana jan, oh, di nan indak, tapaso bapakan, oh, kecek urang, oh, sansai badan den, oh, gigi lah umpang. Cupak Ambiak Lado barusan dunsanak sadonyo, untuak dunsanak sadonyo, ati yo tabik ratok ari, ari lambok. Dendang ko, apo dia? Ndak usah curhat. Ndak, gara-gara lagu Cupak ko, takana kampuang, serius, padahal kampuang dakek, ya. Sajam, eh? Itu sajo? Ya. Alah, pulang lah, Dek, lah. Ya, Dek, makan lah, Dek. Oh ya, sampai pagi. Dafa Firdaus, selamat malam, Dafa Firdaus. Ratok Suayan, Cek Sanak, saba Yuda. Kemudian, ambo manyapo dulu. Rang Sariak, Cek Pak, siap. Urang Sariak tadi alah. Lagi Pak San dari Lapau Manggih, mantap saluang ni. Ilang mangantuak inyo. Baapo lah Mona Lisa, Jambi Bebati. Ilang ngantuak mandanganyo, Pak. Urang tambah mangantuak inyo, Romi. Nah, dunsanak sadonyo. Jan lupo dunsanak subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Tadi lah ado batambah, alhamdulillah. Mokasih banyak dunsanak nan ma-subscribe. Tarimo kasih banyak, berarti dunsanak lah mandukung kesenian tradisi Minangkabau berkembang. Karena channel YouTube tu memang kito dedikasikan untuk kesenian tradisi di Sumatera Barat ko. Singgalang Cek Da, Dafa Firdaus, insya Allah Dafa Firdaus setelah iko yo. Nah, dunsanak sadonyo, di samping itu kami mohon, ambo tapaso barabah-rabah mode ko dunsanak sebab kamera ko agak jauah. Request lagu Tigo Sapilin Cek Mak John, Johnny Tan. Nah, dunsanak sadonyo, dan jan lupo juo follow IG dari Malam Bagurau, itu followernyo kalau ndak salah lah 400 itu dunsanak. Baluik Lantak Cek Da, Prima Dirga, HNH hadir Hong Kong, tu dia, tu dia. Pak Darman Caniago, salam dari Jogja, salam kembali urang Jogja, piye kabare, apik-apik wae tau di sana. Pasisia Monetar, Ratok Kincia Tuo, Cek Dajon dari Rizal Caniago. Jadi, beko di Kaban di Petani. Tangerang, Banten hadir dari Indra Andespal, Ahdi Jack, baa ndak ado live di YouTube Da. Insya Allah, kalau lah sampai subscriber kito 1000, kito akan live di YouTube langsuang yo. Kini subscriber kito lah 400, bara? Tunggu dulu, wak cek dulu. Bara subscribernyo? 465. Jadi mohon bantuan dunsanak, subscriber kito sampai 1000, kito akan live di YouTube lai dunsanak. Elmi Yusra, Cek Sanak, salam buat Asnawi, Anawi. Elmi Yusra, oh iyo. Halo, friend. Agiah minum tukang saluang Da, siap minum lah tasadio di siko. Uda Kani, Fajar Putra di sinan, salam untuak Uni Ani, Bagas, dunsanak-dunsanak kito nan di Lapau di sinan, selamat malam. Batam hadir, selamat malam. Besok Bernatal Sirait, besok ku transfer ya, aman tu, ambo minta lagu Anta Iyo Anta Tido. Jadi. Anta iyo, anta tido. Itu donasi tu. Ah, iyo donasi. Iyo. Goyang Mak Taci ciek, salam dari Pariaman, iyo Uda. Uda Ade Citra. Di FB ko layarnyo ndak namuah gadang doh Da. Bisa ka TV tu mah. Serius, bisa ka TV? Ado apo? Oh ya, aplikasi. Iyo, Ahdi Jack, sabananyo kami punyo keinginan untuk di channel YouTube untuk live, tapi mudah-mudahan lah kito cukian dulu 1000, karena untuk menggunakan live di YouTube harus 1000 subscriber, baru kito bisa gunakan lewat handphone. Tapi kalau ndak, kito gunakan lewat laptop, dan itu ternyata sangat ribet sekali. Seremban Malaysia ndak bisa pulang doh kini, yop. Bayah tiri wak ciek Da, Agus Suherman. Jadi, insya Allah. Putra Minang-Minang kenal, salam kenal dari Samarinda Da. Luar biasa, perantau Minang ko memang di seluruhnyo ado, di dunia ado. Tiok suduik diisi, eh. Iyo, tiok suduik diisinyo. Karena diprediksi, urang Minang ko ado 70% di rantau. Itu prediksi. Berarti nan tingga di kampuang ko sekitar 30% yo, itu luar biasa. 30 juta di luar, nah. Iyo. Serang Banten hadir Da John, selamat malam Rizal Caniago. Ove Rizal, sekali pakai bintang tamu seniman Da John. Itu sebetulnyo bintang tamu seniman, maksudnyo iko seniman-seniman juo mah Da, Uda Mak San ko seniman tradisi Minang, Tek Lis istrinyo juo padendang, Uda John tu seniman juo, dan kebetulan ambo seniman tari pulo di Sumatera Barat, baraja-baraja jadi seniman Uda, dan adiak ambo Asro ko inyo semacam seorang pemerhati kebudayaan. Tek Lis Lapau Manggi minta lagu Antah Iyo Antah Tido. Saba Di, saba Di. Makassar Mancigok, selamat malam, Ocik. Nah, dunsanak, kito sajak April lah mulai acara ko dan Berapa lamonyo kah? April, Mei, Juni, Juli. Ujan Labek hadir, kecek Uda Kani. Zulfikar Madang, selamat malam Zulfikar Madang, Dasril. Dari Dasiak minta nyanyi Arek-arek Lungga. Triwulan Sari, Jakarta Barat hadir Da, selamat malam. Salam buat keluarga di sinan. Lah, masuk ka dendang, Wak, atau? Ya, Diak, silakan, Diak. Ya, dibacoan, apa namanya, komen dunsanak yang dikambuik Asro dari Tarimo kasih Uda, Etek, Mamak, kasadonyo samo-samo Uni, berkah untuak Uni nan lah mandukuang acara ko. Afif Rapistoy manyapo, kemudian Yalfaroza, salam untuak tukang saluang jo kru kasadonyo, salam dari Ade Nyek Joni, kecek beliau. Tu je baru Da John. Salam kembali. Om Rindu Alam Indah, Om Denai nan di Malaysia. Padang Magek, Cek John, cek. Insya Allah, Om, bisa diputa beko, Om. Andi Malai, di ma live ko Da John? Kito sadang di Taman Budaya Sumatera Barat. Assalamualaikum, sanak ambo. Elvawati Koto, Endo Risno, Purwokerto hadir. Jawa hadir, Zul, selamat malam. Lah, Antah Iyo Antah Tido. Iyo. Untuak dunsanak sadonyo, kito buka nan sesi ko, Antah Iyo Antah Tido, dan sampai jam 11 sajo. urang, babaliak inggo, jalan urang, babaliak inggo, jalan. Oi nan pailah bahati rusuah, oi nan tingga ndak lamak badan, oi nan tingga ndak lamak badan. Singgalang Jaya, denai dendangkan. Singgalang Jaya, kami imbaukan. Lah barambuik panjang, kini barambuik inggo. Kini barambuik inggo bau. Nan dahulu lah sabana sayang, kini bacando urang ndak tahu, kini bacando urang ndak tahu. Tinggi bukik Gunuang Singgalang, nan satantang jo Gunuang Marapi, nan satantang Gunuang Marapi. Ratak tangan kami ko malang, awak bansaik urang lah banci, awak bansaik urang lah banci. Singgalang Jaya, denai dendangkan. Singgalang Jaya, kami imbaukan. Jadi lagu, salah satu lagu Singgalang Jaya ko bukaknyo satangah. Ingek, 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 bukaknyo satangah, bukan satu. Oke, satangah. Maksudnya? Ada bukak bulek, baso Saluang, lut, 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 ada wong, wong, wong. Ah, itu bukak satangah namonyo. Ini satangah. Ah, ini bukak Singgalang Jaya. Yang Singgalang yang lain ada begini. Ah, tu bukak bulek namo tu. Lah, batambah je pangatahuan awak sanak, bukak satangah, bukak ciek, bukak duo, bukak tigo. Lut, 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 lutnyo. Ko lah ampia samo jo urang Malayan mah. Oh, iyolah. Pintu satu, pintu duo. Dak bapintu. Lah, oh, Neon Sign, kawan ambo, adenyek di Jakarta, sampai malam, dunsanak ambo di sinan. Neon Sign. Jadi, adenyek tu seorang pengusaha, dunsanak. Kalau ndak salah masalah advertising, jadi dunsanak nan ingin bapo, pasan-pasan sablon, buek-buek neon box, ah, tu ka inyo tu, dunsanak ambo di sinan tu. Itu kawan samo SMP di ambo. Ah, Gindo, selamat malam, Gindo. Piriang se, Piriang se, namonyo Piriang se. Agiah taruih, baru sempat pulo, baru manonton, sukses taruih, Dajon dan kawan-kawan, salam dari Buana Impian, Kota Batam. Selamat malam, Amra Yuli Amra, Mas Udin. Bengkulu hadir, Eloin, selamat malam. Batam hadir, Vitox. Inoh Pekanbaru hadir. Mai ka turun, Cek Da, mai ka turun. Pujangga. Pak Primas, selamat malam, Pak Primas. Ah, Pak Primas, ambo buka cokis, tek. Apo tingga di Sasro, Pak Primas? Spanduk, Pak Primas. Dek banyak yang pikian bini gaya alun, dai. Sabananyo dek alun babini tu ndak paralu dipikian sadonyo. Rasni, selamat malam. Sarina. Taragak pulang kampuang Da, Pujangga. Pulanglah capek, kalau ado wakatu pulang. Lambuik lah taguih Da, San, Dajon, Asro, Mawardi. Paula Monalisa. Ginyang, Ginyang. Makanlah kambang. Lambuik Tarimak, Adrian YN, kisiak sampai pagi, Pak Wo. Tanjung Balik, Cek Da. Taragak pulang kampuang. Panjang tangih, eh. Woi, maratok ampai siko mah, si Puja. Lambuik sampai pagi, Mak. Lambuik Tarik Dajon, Oyak, Riau hadir, Teska, Oyak Tarimak, Agia Banda Pulai, Cek Da, Ida, Agia Tariun, Singgalang Jaya tu. Takana Kampuang hadir sanak, mintak lagu Siriah Langkok Cek John, hoyak lai Bang, saluang tu Pariaman, kalau baoyak di tu. Alah minum teh talua Da John, alun lai teh talua tu kini sadang kosong, Tanjuang Balai Karimun hadir. Di ma lokasinyo tu Da? Kito barado di Taman Budaya Provinsi Sumatera Barat, Kota Padang, di tepatnyo di Galeri Taman Budaya. Terima kasih untuk Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat, UPTD Taman Budaya, yang lah manyadiakan tampek tu kami. Bahrain hadir. Bahrain hadir, Andri Caniago, hoyak saluang tu lai Bang, salam dari Agam. Baru ambo ka mangecek tu di hoyak lo saluang, iberang urang ndak dapek salam ko. Malam ambo dari Bandung, asa Painan. Tanjung Pinang hadir Da, Nelson. Ha, awak samo Yolfa Roza di siko John. Salam untuak dunsanak kito di sinan yo, Nyek. Yolfa Roza, ha, sarupo ko lah dunsanak kini ya. Ha, kalau mancaliak ambo SMP, ambo kuruih kariang, ha, kini lah mulai gapuak saketek. Lah mulai gapuak. Iyo, doh. Babini se alun lai, bini alah pernah diak. Marando, akui salah. Yo, yo, yo lah. Daripado diak bujang lapuak, laku-laku. Jadi sabananyo dunsanak, tim Malam Bagurau ko ado duo urang nan marando. Surang bujang lapuak. Namo si John lo di balakang. Ah, tu nya. Mancogok saketek uda nan marando. Ko uda ko marando lo ko mah. Bukan Ani baa kok lu mancogok. Tak Ani, tak Ani. Oh, Bu Ani baa kok lu mancogok. Uni Ani kito kebetulan di rumahnyo uda, jadi kalau kito main di sinan baru Uni Ani sato. Kalimantan hadir, Suci Sinar Jaya, selamat malam. Ginjang Mak Toco lai uda, Mak Toco baa lo ko ah. Gulai Toco. Simpang Ampek Suko Mananti, Cek Nilis, tambah malam tambah sero sanak. Selamat malam sanak, Jakarta Barat hadir. Lim, selamat malam Uda Lim di Jakarta Barat. Nah, dunsanak sadonyo, kami ajak, Wendy Palala dari Dharmasraya minta lagu, minta Lawang Ambun Pagi, ciek yo. Dunsanak ambo sadonyo, jan lupo subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Dan di sinan ado podcast Yuan Tagia dengan namonyo Pot Bungo. Kemudian ado, nah, live iko pun kito masukkan ka YouTube. YouTube, yo. Malaysia hadir, Kairos. Kairos, bukan Kak Ros, ya. Malaysia. Filipin. Andi Malai, salam kenal samo Uni tu Da John, rancak bana suaronyo. Iyo itu. Badarai aia mato. Badarai aia mato. Tapi hati-hati, badoannyo Mak San kok salam, kok salam sae buliah, tapi kok salam-salam, ah, taragak kanai ampai jo saluang Mak San. Harimau Damam hadir. Ah. Harimau Damam Jakarta Pusat hadir. Salam buek alumni STM Telkom Bukittinggi, John. Siap. Alan Panjang hadir. Burung Bondo dah. Riri Fitria. Saba didiak. Nah, dunsanak sadonyo, jan lupo subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona dan follow IG-nyo Malam Bagurau, dunsanak. Kemudian kito pun punyo grup WA khusus Malam Bagurau, jadi fans clubnyo Malam Bagurau bakumpul di sinan. Di sinan dunsanak bisa memberikan masukan apa yang terbaik untuk kito sadonyo. Kelok 9 Cek Da, Pendi kita, insya Allah kelok 9, mudah-mudahan ndak batuka jadi kelok 8, kelok 7, kelok 6, ndak bakelok-kelok. Lah, adiak ado ndak sampaian? Cogokan, cogok mancogok. Oh. Kunia Siti cogok mancogok, Cek Da, ande tangah malam jan cogok mancogok je, Lady. Cogok mancogok, salah. Malalak mintak lagu ciek Alvin Kalalo, Pontianak hadir. Hari-hari apo se live Joni. Ah, Nyek, kito live satiok hari Rabu samo hari Sabtu. Jadi malam Minggu samo malam Kamis dari jam 8 sampai jam 11 malam, Nyek. Ginyang lalai Da, Sumani hadir. Oh ya, dunsanak jan lupo, terimo kasih banyak nan lah kirim donasi malam nangko. Pasaman Ilir sabuik untuk panjang. Ya. Ado Malik Aitop Solo 50 ribu, Mak Katik Maju Indo 50 ribu, Zulero alun bacaliak lai, Pak Mahmud 150 ribu, Putra Kelana 50 ribu, Pak Baktiar 100 ribu, Putri Diwi Rahayu 100 ribu. Terimo kasih dunsanak. Kalau dunsanak batanyo untuk apo pitih donasi tersebut, tentunyo untuk seniman-seniman tradisi kito nan di balakang ko, ado Mak San, ado Tek Lis, Uda John. Karano mereka adalah seniman tradisi yang sangat terdampak COVID-19, karano malah job baralek tak ado lai doh. Makonyo. Alhamdulillah, baransua ado. Ah, lah mulai baransua ado, tapi nak masan alun dapek. Alah sakali pacah talua. Hiburan lah mulai lah. Hiburan lah mulai. Sardin dari Jambida, sanang hati ambo. Maksudnyo sardin dari Jambida? Sardin dari Jambida, sanang hati ambo. Pakanbaru nyimak. Pakai rem. Malaysia hadir. Spesial Mudiak Arau Cek Da, spesial untuk Aceng nan sadang galau, Hafiz Al Hadi. Aceng, jan galau, Ceng, hari ujan ni mah, Ceng. Pekanbaru nyimak, Anugrah Kolbi, mantap, keren. Minta lagu ciek sanak, Buruang Bondo. Muslim dari Cukit, Kuala Lumpur, Malaysia, lagu Piuah Kulahar. Etek Emi Gurun Sangka hadir Uni di Bekasi Barat. Selamat malam warga Bekasi Barat di sinan sadonyo yo. Pokok selamat malam warga Minang sedunia. Nan lah siko tadi lai dari kito Sabang sampai Maroko. Sabang sampai Maroko. Jadi bakaliling dunia lah awak di. Aduh, dia ado yang baco. Kosong dia dah. Kosong dia. Lim, Banda Sapuluah mainkan sanak, alah tadi udah. Mantap John, thanks infonyo. Silakan, Nyek, ajak kawan-kawan bagabuang di fanspage ko, Nyek, sadonyo, Nyek. Di YouTube ciek lah. Di YouTube ciek. Jan lupo, Nyek, subscribe channel YouTube, Nyek. Ha, ado kawan Nyek sinan, Nyek. Putra Danau Kembar, selamat malam. Rengat hadir, Astahadi, Astahadi. Jadi Asro bacarito ambo saketek, untuak yang di Rengat, ambo punyo keinginan besar untuak mengunjungi Rengat. Karena Buya atau apak dari ibu, beliau bakubua di Rengat, di Masjid Raya Rengat. Insya Allah ambo ka bakunjuang ka Rengat sinan. Basa Sikumbang hadir, Kama Raun ciek sanak masih. Kama Raun. Oh, namo dendang Kama Raun. Salam dari Bayang Pasisia ciek sanak, siap salam buat Ezim Moweri di sinan. Apo dia? Potong saketek dah, John. Agak menarik nak caliak perkembangan gurau ko. Nan di kampuang jo nan di rantau bagabuang di siko nak. Itu luar biasanyo. Karena kadang-kadang di kampuang pun susah urang untuak mandanga kesenian tradisi ko. Dan itu tujuan kito sanak melestarikan kesenian tradisi, mahibur dunsanak nan di kampuang dan di rantau. Kini masuak dendang dulu, apo dendangnyo? Yo, dibacoan. Wakatu kito, wakatu awak saketek lai sanak, 20 minik ka muko lai nyo. Dibacoan list. Apo? Tingkulak Usang. List dendang kito, Kincir Tuo, Tingkulak Usang, samo Pasaman Ilia, kecek Mak Hasan, Pasaman Ilia untuak urang Alahan Panjang. Siap. Lah, Budi Koto, selamat malam, Medan hadir. Kito masuak ka dendang nan iko. Oi gajah yo. Kaco iko juo, oi jadinyo. Baganti-ganti kanduang, oi mandendangkan, api amat nan laweh dek kanduang, iko juo lagunyo lalai. Api amat laweh dek kanduang, oi iko juo lagunyo. Sanak mamintak, oi mamintak, oi tingkuluak usang dek kanduang, oi bia dicubo dek kanduang, mandendangkannyo lalai. Dicubo juo dek kanduang samalam iko. Oi, nan dek ulah dek kanduang agak-agak, dipotong kawan dek kanduang, oi, gasak kapalo lalai. Dipotong kawan dek kanduang, oi, sakapalo. Tarimo kasiah lah, tarimo kasiah lai banyak-banyak. Oi, nan manyumbang dek sanak, oi, malam iko lalai. Oi, nan manyumbang dek sanak, oi, malam iko. Oi, nan dian suayo surang adenai lah badendang. Di Taman Budaya dek kanduang kami malam ko, oi, oi, di galeri dek kanduang kami samo-samo. Oi, yo nan buruak, yo nan buruak, janlah kanduang buang, onde buang. Oi, dek denai banyak, oi, banyak, oi, kagunonyo. Banda lah kariang, samak lah tumbuah, badan nan indah, ado paguno. Sumua lunggak, pasak lah rapuah, co iko nasib si kincia tuo. Sumua lunggak, pasak lah rapuah, co iko nasib si kincia tuo. Marago kincia ka bakeh lasuang, ujan jo paneh indak manenggang. Dulu bapakai badan di anjuang, kini manangih padi lah dilumbuang. Dulu bapakai badan di anjuang, kini manangih padi dilumbuang. Aku ka tenggang, ayam bayambai, abang takani, ayam batibo. Dere samato bana salai, indak ado gantinyo. Dere samato bana salai, indak ado gantinyo. Urang kampuang pancari kayu, tarahlah den naiak ka kayu api, lah jaleh badan ka jadi abu, pado banan ko manahan ati, lah jaleh badan ka jadi abu, pado banan ko yo manahan ati. Tambilang tanti batanti, tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai, panaruko sawah dikajai. Oi, nan ilang dapek diganti, nan ilang dapek diganti, diganti indak ka sarupo, sarupo indak saparangai, sarupo indak saparangai. Kabau banamo Ngoengo, kabau banamo lah Ngoengo, nan mangoe ateh pamatang nan kanduang. Anak rajo di Pulau Punjuang, anak rajo di Pulau Punjuang, balahan rajo dari Jambi dibubuak capo bulalainyo, dibubuak capo bulalainyo. Bakeh uda kasiah tatuntuang, bakeh uda lah kasiah tatuntuang, indak baniaik manukari mularai, apo ka gunonyo mularai, apolah ka gunonyo. Oke, John, sebentar, John. Ini lagu nan ciek ko lah patuik lo dievaluasi kecek urang. Saudara-saudara di mana saja, sekomunitas tukang unyuik, tukang saluang. Iko bukan lagu Tambilang Tanti Batanti. Iko namonyo lagu Pasaman Ilia, tapi mirip dengan Tambilang Tanti Batanti. Mangko Pak John Cimporot tasaleo tadi inyo baon ka Tambilang Tanti Batanti. Ingat, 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 ingat. Nah. Kapa banamo Owek, Owek. Ai, kau nak tahan. Kapa Owek, Owek kau. Angok Owek ateh pamatang. Apo? Kabau je. Kabau, ndak kapa doh. Kabau, ba? Mangoek-ngoek. Ngoek. Ah, cubo bapantunnyo, Cik. Cubo, cubo, cubo. Alah, pantunnyo itu soalnyo, Mak Jona. Kabau mangoek-ngoek. Mangoek-ngoek ateh pamatang. Karajo Asan buek babuek. Awak baduo kini sorang. Gitu. Itu lagu itu. Den sangko kapa banamo Oek. Kok dulu kapa banamo Oek. Minta maaf ka dunsanak atas kehumoran ini. Ah, memang lagu ko dua versi ya. Iyo, dua versi. Tapi lah galak dunsanak tu. Cubolah, cubo komen dunsanak, lah galak dunsanak. Kapa banamo Oek Muslim. Mantap kecek beliau. Lah, dunsanak, dunsanak sadonyo. Deh, mohon maaf, ambo dek tabasuih galak deknyo. Aku lai galak sanak ambo. Iyo. Kadang-kadang tukang dendang kok marando ko buah sanak, ayo banyak acok error yo. Lambuik tari dajon. Malam sia lu lagi baru ada. Baru. Ndak bisa baranti galak muno. Sanak, jadi jan lupo sanak subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona dunsanak. Lah bara? Ka, ka, pirang sia kecek ka. Lambuik tari dajon Ciporot kecek. 467 subscriber kito dunsanak. Jadi kami mohon untuk dunsanak sadonyo untuk men-subscribe. Banyak lah, tapi galak. Yo lapeh taragak awak jo ranah Minang, mantap dendangnyo. Masa dendang anak kabau mangoek-ngoek ni mantap lo. Mana kabau mangoek-ngoek, mangoek-ngoek ateh pamatang. Ada tapi, Mak Asan banyak. Ada. Parangai Mak San buek-buek je. Oh, parangai Mak San buek-buek. Awak duo kini. Bisa dunsanak lah minta lagu oek-oek salah tu, ah. Dia nak Bateh Bungkulu jo Palembang hadir, Rajo Bungsu. Di ma tu Bateh Bungkulu jo Palembang tibonyo? Bungkulu jo Palembang di apo? Di Linggau. Linggau, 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 Indopuro. Indopuro tu apo? Baik, taruih. Kabau oek-oek tu alah, mana tu? Ambo nio alah, tapi takana taruih di ambo kabau oek-oek ko. Salamo ko ambo bagurau dari bulan April, iko dendang baru tadanga di ambo kabau oek-oek. Saiful pun galak. Lai dah rancak diselingi jo lawak. Saiko nak lawak, kodo ko yo nak tea, wah. Kabau oek-oek. Salam dari urang Pagang, Amrizal alah tutuik matonyo. Manjadi galak ah, talulu. Talulu mik tu dah. Mik babulu, talulu ado dajon dah. Biola lai dajon, raun sabalik, cie. Jadi sanak. Ah, sampai closing bola lai. Closing ko, Bang. Close, close. Agak error tadi ujan, namanya na error malam ko. Dajon Ciparat, oek-oek. Dajon Ciparat. Pak Joni Muda, selamat malam, Pak Joni Muda. Ko dunsanak guru ambo di SMKI Padang dulu. Guru Mak Sanawi juo. Lubuak Linggau hadir. Lagu Lubuak Antaro Dama, ciek Mak Jon. Ratok mayat ka turun cek kawan, Uda Edi Ilyas. Salam Dajon Boger hadir, Ratok Pasaman cek Dajon, salam ka anak-anak kaki Gunuang Sago. Galak-galak. Uda Palembang hadir, Sutan Palembang hadir, Mak Uda Sutan, selamat malam Uda Sutan. Aduh, ya Allah, ya Rabbi. Ambo sudah makan. Malam Kanda minta lagu ciek judulnyo Singgalang Jaya. Alah, dari Abasri Abas, pulang lah ya, Bak, dah. Pulang lah, Bak, dah. Bekasi hadir, Muhammad Taufik. Dendang mantap, salam dari Pasaman Kinali. Keke galak urang dah. Wah, masih ado wakatu 10 minik lai sanak. Mohon maaf, ambo ndak bisa manang galak ambo dek kabau oek-oek tadi sanak. Kini ya dendang lekon terakhir dah. Ah, kita sampai ke closing karena waktu kita. Closing oek. Ah, kita closing. Pakai lagu closing. Iya, oek. Ah. Galak di sana, Mak. Ya. Ada, ada. Iya. Singgalang baparak lobak raso lasua di sana. Kami dari Batipuah. Besok malam minggu esok parak lobak. Arbi Sikumbang minta lagu oek-oek, cek Dajon. Wah, sampai lagu oek-oek ko je. Lagu oek-oek ko je. Dia galak di sana, tak? Lagu oek-oek ko tolong jo rabab. Jadi, apakah kita layangan, Mak? Sampai closing, lagu Lagu oek-oek. Lagu oek-oek tu namonyo lagu Abak Ayam tu, tu nak oek. Abak Ayam beko lagu oek-oek, anu minta dari dunsanak. Kemudian kini? Iyo, barabab sari, taruih lah. Rabab. Ah, situ. Sabatang Tubuah. Sabatang Tubuah. Naik tu. Ah, ini Sabatang Tubuah. Ko judul lo awak lah. Ya. Nah, cari kasih. Agak lah, Mak. Lagu Abak Yam lo. Baru Sabatang Tubuah. Oke. Karano ari panonton baraso malam, lah patuik kito ka baranti. Oek, oek. Ado nan mamintak lagu Abak Ayam jo Amak Ayam, dek panonton dangalah nyanyi tuan ai. Abak Ayam jo Amak Ayam. Salam ka Uda Omek. Salam ka Uda Omek. Halo, Uda Omek. Iyo, salam. Oh, abak ayam pai ka ladang, mande ayam pai ka balai. Lai bana banyak tampek batinggang, tapi batinju tiok ari. Oek, oek. Oh, bia mamak surang ka badendang, kito banyanyi malam kini. Lai barumah ayam surang-surang, tapi bakotek tetangga tiok ari. Ah, oek, oek. Anak ayam. Satu tingga sambilan. Bapisah nyawa jo tubuah, balipek tangan di ateh badan. Balipek tangan di ateh badan. Kini dunia isuak akhirat, nan deda samo dipakai lai kaduonyo, samo dipakai lai kaduonyo. Ka nan elok e pasanglah niaik, dunsanak oi, ndak tarang jalan ndak ka sarugo, ndak tarang jalan jo ka sarugo. Anak kabau mangoek-ngoek, onde amak mangoek ateh pamatang. Karado ijon babuek-buek, onde amak tapasonyo lalok surang. Anak ayam sambilan, mati ciek tingga salapan, mati ciek tingga salapan. Lah balipek tangan ateh badan, giliran cabiakan kain kapan, urang cabiakan kain moek. Nah, urang di Bukittinggi, onde Uda ka pulang dari malam, ka pulang da jo kawan-kawan. Onde Uda Jon lamo mamiliah, onde Da Jon kini lah lapuak candonyo badan, lapuak talatak candonyo badan. Iko lagu alah oek-oek, onde amak untuak pahibur lah kawan-kawan. Iyo, kawan. Karajo, karajo babuek-buek, onde amak antah ka dipangakan. Ngoek, ngoek. Anak ayam tingga salapan, mati ciek tingga tujuah. Mati ciek tingga tujuah. Larang cabiakan dek kain kapan. Ka dalam kubua, kini diantaan ka dalam kubua. Anak urang di Lubuak Aluang, onde amak ka pasa pukua 4. Oek, oek. Ka pasa lah pukua 4. Oek, oek. Sampai mati lah tukang saluang, oek, oek. Tangah malam mangoek-ngoek. Dunsanak, sabananyo tadi kan ambo closing, Dunsanak, tapi ko manjadi menarik, Dunsanak. Tolong mulai dari kini kito proklamasikan, batuka namo baliau ndak John Cimporot lai doh, tapi John Owek-owek, oyak taruih. Ado sumua di ladang, buliah kami manompang mandi. Ado kami nan salah, dah basimpan di dalam hati. Bacarai kasiah, bacarailah sayang, siang jo malam tabayang-bayang. Bacarai kasiah, bacarai sayang. Kalau ado mindai patah, usah simpan di dalam peti. Kalau ado kami ko nan salah, usah masuakkan ka dalam ati. Kalau ado kami ko nan salah, usah masuakkan ka dalam ati. Kato kini pandan badarai, musim pabilo yo ka babuku. Oi, malam kini kasiah bacarai, di satu malam kito batamu. Malam kini dek kito bacarai, malam minggu bisuak kito batamu. Salamaik malam, dunsanak sadonyo nan baru bagabuang, nan di Eropa, pito-pito tadi udah pito-pito, nan di Jerman. Salamaik malam untuak udah yang di Jerman, sehat-sehat taruih di sinan yo. Barangkali di Jerman kini siang atau sore yo. Lagi tahu jadwal kita, Raja, mungkin ada lengkap. Dunsanak, alah jam 11 malam, dunsanak. Kito hadir satiok hari Rabu. Ambo closing dulu, ah. Dunsanak, kito hadir satiok hari Rabu samo Sabtu, dunsanak, dari jam 8 sampai 11 malam. Dan dunsanak, jan sampai lupo subscribe channel Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, channel YouTube-nyo Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, follow IG-nyo Malam Bagurau, dunsanak. Bagabuang silakan. Jangan lupa malam minggu besok, oek, oek. Ya, atas partisipasi dunsanak sadonyo. Mohon maaf untuk dunsanak sadonyo, kambali informasikan bahwa acara ko satiok hari Rabu samo Sabtu dari jam 8 sampai jam 11 malam. Terima kasih nan badonasi malam ko. Alhamdulillah, takumpua donasi lebih kurang 500 ribu, baongkos jo Tek Lis pulang. Tapi potong pitih kopi dulu, Tek Lis. Kalau ndak dapek kandak malam minggu bisuak. Ah, iyo. Ya. Kalau dapek kandak, iyo. Jan lupo dunsanak subscribe channel Malam Bagurau, channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, follow IG-nyo Malam Bagurau dunsanak, dan dunsanak kami persilakan untuk bagabuang di grup WA Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, dunsanak bisa klik linknyo langsung di halaman ko. Lah, dunsanak sadonyo, makasih banyak atas atensinyo. Mudah-mudahan sehat-sehat selalu kito dunsanak. Dunsanak di rantau. Ha. Jo ambo, Andra Yuang Tagiah, ado adiak ambo, Asro Sikumbang, ado Mak Sanawi, ado Tek Lis, ado Uda John Oek-oek. Ha. Tolong bedan tu dunsanak. Makasih banyak. Lah, pamit lah lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.